fylgjast með á streyminu og internetinu, verið velkomin á fyrstu ráðstefnu Fjarkönnunarfélags Íslands, Litró fjarkönnunar. Hér á eftir munum við heyra fjölbreytt erindi fjarkönnun og í lok ráðstefnunar verða pallborðsumræður fjarkönnun á Íslandi og hlutverk Fjarkönnunarfélagsins. Fundarstjóri á fyrrihluta ráðstefnunar verður Ólafur Rögnvaldsson, en áður en hann tekur við fundarstjórn vil ég þakka rektor Háskóla Íslands fyrir að hýsa ráðstefnuna og bjóða hann velkominn að flytja opnunarávarp ráðstefnunar. Góðu gestir, kæra þakkir, Gunnlaugur. Ég vil bara segja hérna í upphafi að það er mér mjög mikil ánægja að vera hérna með ykkur í dag og að ráðstefnan sé haldin hér í Hátíðasal Háskóla Íslands og það er mér heiður að opna hana. Og ég vil óska ykkur sérstaklega til hamingju með Fjarkönnunarfélagið. Háskóli Íslands er mjög áhugasamur að taka þátt í því. Við erum náttúrulega mjög mikið af sérfræðingum á sviðinu og hlökkum til samstarfsins. En það sem ég langaði að gera hérna í þessu opnunarávarpi, vegna þess að ég veit að mörg okkar hafa nú verið viðlúðandi fjarkönnun lengi og vitum notagildi hennar, en mér langaði að fara þessi yfir sögu fjarkönnunar og mikilvægi. Ég sjálfur kom inn í, það er svolítið áhugavert, ég kom inn í fjarkönnun þegar ég var í menntaskóla og skrifaði mína fyrstu grein í Derrivum Natúra í Menntaskólanum Reykjavík fjarkönnun og það er þá 1978 eitthvað þess að. Og ég man einmitt eftir því að á forsíðu Derrivum Natúra held ég 1977 var landsett mynd af Reykjanes skaganum og mér fannst hún svo flott og þetta hafði áhrif. En saga fjarkönnunar á Íslandi er 80 ára en segja má að hún hefjist hér á landi rétt fyrir seinna stríð þegar danskir kortagerðarmenn frá Geodetisk Institute tóku nokkrar loftmyndir, aðalega skámyndir af hálendinu í sambandi við kortagerð þeirra hér. Reglubundin loftmyndataka hófst þó ekki fyrr en á stríðsárunum, fyrst á vegum Breta en síðar tóku Bandaríkjamenn við og mynduðu meðal annars allt landið á árunum 1945 til 1946. En loftmyndataka þeirra stóð til ársins 1961. Landmælingar Íslands hófu loftmyndatöku árið 1950 sem stóð allt til aldamótanna 2000 en eftir það hefur loftmyndataka hér á landi verið í höndum einkaaðila. Þessar loftmyndir frá seinustu öld voru allar teknar á ljósmyndafilmu og voru nær eingöngu svarthvítar. Fjarkönnun með gervitunglum hefst síðan með veðurtunglum og mönnuðum geimferðum 1960 en það er ekki fyrr en 1972 að fyrsta gervitunglinu sem sérstaklega var ætlað til að safna upplýsingum yfirborð jarðar var komið á braut umhverfis jörðu. Þetta gervitungl, Landsat 1, var búið fjölrásaskanna sem tók myndir stafrænt á 4 bylgjulengdarböndum eða rásum á sýnilegu og nærinnrauðu sviði með 79 metra greinihæfni eða myndpunktstærð og tók það mynd af sama svæði á jörðinni á 16 daga fresti. Fyrstu Landsat-myndirnar af Íslandi vöktu strax mikla athygli, eins og ég var nú að nefna hérna áðan. Þær náðu yfir risastórt svæði og á þeim mátti í fyrsta sinn greina sumar stóru línurnar í íslenskri náttúru í heilum landshlutum, einkum hvað varðar jarðfræði og gróðurfar. Þess má geta áður óþekkt fyrirbæri eins og til dæmis jökulhuldar öskjur sáust í fyrsta skipti á þessum myndum. Bæði geimferðatæknin sem og stafræn söfnun gagna samtímis á nokkrum eða mörgum aðgreindum böndum olli straumhvörfum í fjarkönnunarrannsóknum. Nú varð úrvinnsla myndefnis í tölvum skyndilega möguleg með öllum þeim kostum og möguleikum sem hún býður upp á. Sem dæmi má nefna að nú var hægt að meðhöndla einstaka myndþætti óháð öðrum þáttum, blanda ákveðnum bylgjulengdarböndum saman á mismunandi hátt, í litmynd, draga eina mynd frá annarri, reikna hlutfallsmyndir, tvinna saman myndgögn frá mismunandi nemum og tímum og svo má áframtelja. Möguleikarnir sem nútíma myndvinnsla býður upp á eru í raun endalausir. Á þessum tæpu 50 árum sem liðin eru síðan Landsat 1 var skotið á braut jörðu hafa orðið ótrúlegar breytingar á umhverfi og tækni í fjarkönnunarrannsóknum. Hundruð ef ekki þúsundir mismunandi
og sérhæfðra fjarkönnunartungla af margvíslegum gerðum hringsólum jörðina og senda niður upplýsingar yfirborð jarðarinnar og lofthjúp. Myndgögnunum safnað á öllu tíðnibilinu frá útfjólubláu ljósi til útvarpsbylgna og í sumum tilvikum á nokkur hundruð aðgreindum rásum samtímis. Greinihæfni sumra gervitunglamynda komin niður fyrir hálfan metra og dagleg myndataka á hverjum bletti á yfirborði jarðar möguleg. Þá hefur aðgengið að gögnum gerbreyst og myndir sem áður kostuðu offjár núna ókeypis á netinu en ótrúlegar framfarir í tölvutækni sjá til þess að hægt að vinna úr og geyma gagnamagn sem var óhugsandi aðeins fyrir nokkrum árum. Þessi tækniatriði sem hér hafa verið nefnd ekki aðeins við gervitunglafjarkönnun, heldur einnig fjarkönnunarmælingar með flugvélum og núna á allra seinustu árum drónum. Munurinn á þessum þrennskonar gerðum fjarkönnunar, ef svo má segja, liggur aðallega í flughæðinni og þar með stærð þeirra svæða sem hægt að mynda í einni yfirferð. Þær útiloka engan veginn hver aðra, heldur bæta miklu betur og miklu fremur hver aðra upp. Með gervitunglum upplýsingum venjulega safnað af mörgum stórum svæðum sem síðan má kanna betur með mælingum úr flugvél þar sem á þarf að halda, en drónamælingar hljóta að vera bundnar við nákvæmar mælingar á afmörkuðum svæðum að minnstakosti enn sem komið Og þá ótaldar margs konar mælingar á jörðu niðri eða jafnvel neðansjávar sem einnig má telja til fjarkönnunar. Ísland stórt en mjög strjálbýlt land og umlukið víðáttumiklu hafsvæði. Ísland einnig mjög sérstakt land hvað varðar náttúru og veðurfar og umbreytingar hér margvíslegri og örari en víða annars staðar. Við byggjum afkomu okkar á því sem landið og hafið gefa af sér og það skylda okkar að kanna og vakta þessar auðlindir. Mikilvægi náttúruauðlinda, sérstætt náttúrufar, náttúruvá af ýmsu tagi, víðfeðm lögsaga landsins 760.000 ferkílómetrar ásamt fámenninu kallar á öfluga fjarkönnunarstarfsemi hér á landi. Með fjarkönnun hægt að rannsaka og vinna á hagkvæman hátt úr upplýsingum frá víðáttumiklum og óaðgengilegum svæðum. Fylgjast með breytingum og bæta þekkingu okkar á náttúrufari landsins, loftsins og hafsins. Fjarkönnun hefur á undanförnum árum orðið stöðugt ríkari þáttur í almennum náttúrufræði rannsóknum, vöktun á náttúruvá, eftirliti með framkvæmdum, áætlunum landnotkun og í fræðslustarfi. Þarfir fyrir fjarkönnun margþættar og breytilegar og hafa aukist eftir því sem tækninni hefur fleygt fram. Við í Háskóla Íslands höfum á undanförnum árum náð miklum árangri í fjarkönnunarrannsóknum samkvæmt alþjóðlegum mælingum en skólinn mælist nú í 7. sæti á heimsvísu í greininni samkvæmt Shanghai University Rankings. Við teljum okkur geta náð enn betri árangri fyrir íslenskt samfélag með því að treysta böndin á milli mismunandi fræðigreina innan skólans, til dæmis í jarðvísindum, verkfræði, tölvunarfræði, landfræði og líffræði. Stofnun fjarkönnunarseturs Center of Remote Sensing innan verkfræði og náttúruvísindasviðs skólans mun styðja þá viðleitni. Þar munu sérfræðingar í mismunandi greinum vinna saman að þróun algríma, söfnun gagna og greiningu þeirra. Á Íslandi viðfangsefni á sviði umhverfisrannsókna og vöktunar óvenju mörg og fjölbreytileg, til dæmis í hafrannsóknum, jarðhita, jarðskjálfta og eldfjallarannsóknum, jöklarannsóknum, landmótun og rannsóknum á jarðvegsrofi og ástandi gróðurs, gróðurkortlagningar auk vöktunar á veðri og hafís. Fjarkönnun nú þegar notuð á fjölbreytilegan hátt eins og meðal annars kemur fram í þeim erindum sem flutt verða hér í dag. Við í Háskóla Íslands hlökkum til þátttöku í og samstarfs við Fjarkönnunarfélag Íslands og stofnanir og háskóla á sviðinu innanlands og utan. Gangi ykkur vel. Framtíð fjarkönnunar á Íslandi mjög björt. Kærar þakkir.
Já, við þökkum Jón alltaf fyrir og ég ætla bara að biðja fyrsta fyrirlesara að stíga í pontu. Það myndi vera Birgir Vilhelm Óskarsson með erindi sitt Loftljósmyndastofa. Og það er gert ráð fyrir kannski 12 mínútum í erindunum, þannig að við höfum nokkra mínútur í spurningar. Þannig að ég bara búið með 10 mínútur, þá veifa ég þessu, svo þessu og svo bara fer ég að syngja eða eitthvað svona þessu. Og þetta er, þá verður þú bara geta smelta á erindið og svo þarf þetta búin að þá bara að skepa. Komið bless og sæl og innilega til hamingju með Fjarkönnunarfélagið. Þetta er frábært framtak og spennandi tíma framundan. Ég verð að segja því miður þá þarf ég að hlaupa út eftir erindið. Ég þarf að mæta á útskrifta tónleikum hjá syni mínum eftir á, en ef einhvern sem þarf að hafa samband við mig þá þið velkomin að koma og kíkja til okkar þarna upp á Náttúrufræðistofnun. En ég vil segja við ykkur aðeins frá starfsemi Loftljósmyndastofunnar sem er að sérhæfa sig í stafrænni myndmælingum, digital photogrammetry, með þá ljósmyndun teknar úr hefðbundnum myndavélum. Það hefur verið mikil framþróun í þessari tækni síðastliðin ár. Myndavélarnar orðnar betri en líka myndmælinga forritin, orðin aðgengilegri og ódýrari og tölvurnar hraðari og öflugari. En Ljósloftmyndastofan er rekin í samstarfi við nokkrar aðrar stofnanir. Það er ISOR Veðurstofan og Jarðvísindadeild Háskóla Íslands og tengist styrk sem við fengum úr Innviðasjóði Rannís í fyrra. Stofan er í húsakynnum Náttúrufræðistofnunar og erum við þar með tvær útstöðvar eða workstations sem henta vel í þrívíddarvinnslu, myndavélar, dróna og nákvæmis GPS, GNS mælitæki. Aðferðafræðin byggist á eftirfarandi þáttum: gagnasöfnun, myndataka með skörun, þá 60–90% skörun, og myndavélin er tengd staðsetningarbúnaði. Nánast hvaða myndavél sem hentar í þetta en myndavél með góða upplýsun eru ákjósanlegri. Það er hægt að nota hvaða staðsetningarbúnað sem en því nákvæmlega er betra fyrir myndmælingarnar. Og svo tekur við úrvinnslan og forritin sem við notast við svo kallað structure from motion aðferðina í myndmælingum sem byggist á því að það sé verið að mynda þá einhvern hlut og það sé hreyfing í kringum hlutin til að ná sem flestum sjónarhornum. Og svo eru mælupunktum eða tie points mældur út frá staðsetningu sameiginlega hluta í myndunum og afstæð staðsetning þeirra reiknu með hornafræði. Og þannig verður til punktalíkan sem gefur þrívíddina. Og þetta líkan er síðan tengt við fastpunkta mælda á staðnum eða veitur út úr kortasjám eða loftmyndum og líkan er réttað og neglt niður í absolutt staðsetningakerfi. Og þegar það er tilbúið þá er annarkvort hægt að nota myndirnar í stereo með punktalíkanir sem grunni eða láta meðal annars búa til stafrænt landlíkan, punktaský eða uppbreytt myndkort. Og ég ætla að förum aðeins myndrænt yfir aðferðina og afurðina. Þá er hægt að nota eiginlega hvaða aðferð sem er og farartæki sem er við myndatöku, eins og ég sjáði hérna í þessari mynd, þyrluflug eða dróna eða báta eða bara fótgangandi. Fyrir austan í kortlegningunni þar sem við höfum sinnt í samstarfi við ISOR höfum við til dæmis byrjað að nota þessa flugvél hér, TF-Clo, sem hefur reynst mjög vel og þið sjá dæmi mynd frá þessari úr myndatöku í þessu flugi. Við höfum líka, annars höfum við einni möguleika að nota þessa 2 hreyfla vél hérna frá Garðaflugi, TF-BMWAF og þá með þessari 100 megapixel medium format vél. Við kortagerð er hentugt að nota við myndirnar í stereo. Því þá sér það allt í myndunum án aflögunar og með punktalíkanunum sem grunn er hægt að teikna ofan á landslæðið og reikna út strik og stefnu, þykktir, halla, gera tengingar, jarðlagatengingar og svo framvegis. Þetta er svo sem ekkert ólíkt á gamla rúmsján nema að tæknin orðin stafræn og líkanið með absolutt staðsetningu. Og hérna er dæmi kort sem ég teiknaði af fjöllunum
í Mjóafirði og Fáskrúðsfirði með þessari aðferð. Og þið sjáu að lengsta sniði hérna að neðan er 8 km langt. Ef ég tek annað dæmi afurð myndmælinga, þá fórum við til Surtseyjar í sumar og kortluðum eyjuna með dróna og úr þyrlu, og það var dálítið spennandi. Ég satt bara þarna í hurðinni, tók myndir, og með okkur var maður frá landmælingum sem mældi nákvæmlega fastmerki á jörðu. Það voru flögg sem við dreifðum eyjuna og líka önnur merki. Og hérna dæmi mynd tekin úr þyrluflauginni, og þetta eru mjög skemmtileg gögn sem verða til í svona. Og afurðir þessara ferðar eru upprétt myndkort og stafrænt landlíkan með það bil 5 cm upplausn og undir 20 cm nákvæmni í staðsetningu, sem mun nýtast í ýmiss konar samburðarverkefni. Og svo líka náttúrulega hægt að útbúa svona skemmtilegt messlíkan sem hægt að snúa og skoða frá öllum hliðum. Þannig að það er hægt að vinna á stórum skala og kortleggja stór svæði með þessari aðferð. En ég vil líka eiginlega sýna ykkur dæmi hvernig hægt að vinna á smærri skala. Milli austurbunkans hérna og vesturbunkans í Surtsey að koma fram með rofinu form sem eru mjög einkennileg, og þessi form líkjast fótspor, og þau eru líka akkurat á þeim stað þar sem gengið eiginlega og var gengið upp á bunkana. Og ég tók myndir af þessu í sumar og keyrði myndirna þá í gegnum forritin og fekk þetta ágætis líkan sem sýnir nokkuð á samfærandi hátt að fótspor sé að ræða. Þau eru öll af svipari stærð og með jöfnu bili, þannig að þarna hefur einhver labbað upp öskubunkan á meðan á gosinu stóð og sporin grafist fljótlega í öskunni, og svo harðnaði askan við móbergsmyndun stutt eftir það. Og núna eru þau að koma í ljós með rofinu, og það er hugsanlega hægt að rekja hver var á ferðinni þarna út frá skrifunum og stærð sporana. Þetta hefur verið frekar hávaxinn maður og skref stór. Það er ekki margir kannski sem kom til greina. En notkun hefðbundinna ljósmynda við myndmælingar er ódýr en öflug tækni sem nýtist í jarðfræðikortagerð og ýmsar mælingar, og fræðilega séð hægt að kortleggja og mæla allt sem sést á myndum. Takk fyrir. Þorvaldur? Guðmundur Sigvaldason. Það er einn til að Haldur Ólafsson, já. Þetta er kannski einn svona praktísk spurning. Hvar hæðarkortin sem þið vinnið, hvar eru þið aðgengileg? Vefstóð eða hvernig ber maður sig eftir gögnunum? Þið bara hafið samband við okkur. Já. Svo er þetta náttúrulega samstarfsverkefni við aðrar stofnanir. Þau eru náttúrulega með sín gögn, en þetta er allt aðgengilegt. Byrjiði þá á því að það brauslan að gera nýtt kort af svæðinu sem er kortleggja á þetta veifa kortleggja. Hvort við byrjum á, ertu að segja okkur að gera það, ertu að spurja? Að teikna nýtt kort? Nei, við erum náttúrulega að vinna á svæðum sem hafa ekki verið kortluð, en ég var náttúrulega í tengslu við doktorsritgerðina mína, og þá var ég alltaf við ákveðna hraunsyrpur þar sem höfðu verið kortluð, en ég náttúrulega bætti við kortlegginguna þar og úr verður nýtt kort sem er ekki koma út núna bráðum. Ég hef lofað því mörg oft, en það er að koma út.
þetta var góða kaffitíma. Góðan daginn. Gaman að fá að vera með ykkur hérna í dag. Ég ætla hérna að tala á íslensku en hafa glærurnar á útlensku og ég ætla að fjalla hér aðeins fjölgeislamælingar, það er að segja fjarkönnun þar sem við erum með vatnsflöt á milli okkar og þess sem við erum að kanna. En eins og þið herðu náttúrulega frá rektor og vitið öll sem eru í þessu að þá þurfum við að nota alls konar mismunandi bylgjur til þess að komast í það sem við ætlum að eltast við. Og í þessi tilviki erum við að nota hljóð og þetta svona leiðangur sem hófst fyrir nokkrum árum og unnin hér við háskólann, fjöldan öllum af fólki og síðan háskólinni á Hawaii og síðan bæði Landhelgisgæslan og Hafrannsóknastofnun hafa unnið með í þessu. Háskólinn keypti hér fyrir nokkrum árum ásamt Landsvirkjun lítinn bát sem svona auðvelt að dröslast með á milli á landi og koma í vötn, svona flest vötn. Og svona hingað til þá höfum við svona af þessum villtu vötnum 2 vötn sem hafa verið skoðuð og vissulega hefur Landsvirkjun náttúrulega skoðað sín lón en við höfum fram að þessu skoðað bara 2 vötn. Fyrra vatnið Öskjuvatn sem við fórum í að skoða 2012 eftir að ísinn hvarf miðjan vetur og það olli svona smá spekulásjón hvað hefði eiginlega komið þessu til. Nú vantar mig eiginlega bendilinn, en ekki bendillina. Heyrðu, lána mér hérna í úlpuvasanum handa held ég bendill, svo ég geti sýnt ykkur nákvæmlega hvað ég ætla að sýna ykkur sko og að því að við höfum svona ríflegan tíma, það getum við slakað aðeins á. Sko, hér sem sagt það sem tókst að gera 2012. Þá var farið í september í Öskju og mælt og til að koma bátnum ofan í Öskju þá þurfum við að gera þetta svona með smá þyrlu og hífan því það svolítið bratt hérna niður. Þannig að það svolítið fyrirtæki og okkur tókst að mæla þarna í 1 eða 2 daga, þá skall á mikið óveður, þess vegna vantar nú svolítið á hérna mælingarnar og bátinn rak upp í fjöru með miklum látum og vissi. Þannig að við náðum bara að mæla þetta 2012 en það sem var mjög merkilegt að hér kom fram mjög sterkt jarðhitasvæði, hér kom fram svakalega sterkt jarðhitasvæði hérna og svo þetta jarðhitasvæði sem vel þekkt. Við sjáum yfirleitt ef við skoðum loftmyndir eða gervitunglamyndir af Öskju eftir áramót þá sjáum við það yfirleitt vök hérna fyrir ofan þetta svæði hér. Og það þykir því eiginlega svona sökudólgurinn fyrir því ísinn hvarf, það beindist þá að þessum 3 jarðhitasvæðum hér sem voru virkilega sterk og jarðhitasvæði sjást mjög vel að þetta eru loftbólur og það truflar mjög þessar fjölgeislamælingar að því að við erum að nota hljóð og hljóðið endurkastast svolítið. 2014 þá hrundi skriða ofan í vatnið sem var til hér í suðausturhluta vatnsins og hér sjáum við skriðuna. Ef við berum saman myndirnar, þetta sama svæðið, þetta 2012 og svo 2014 þá sjáum við hérna þessa miklu skriðu og getum við ekki svona reynt að átta okkur á því hversu þykk hún við sjáum hérna litla gíginn hérna og 2014 hann hér, hann eiginlega komin á bólakaf í skriðuna sjálfa. En það mikil skriða sem fellur út í og leiðangurinn 2014 var til þess að meta það hvað skriðan væri stór og umfangsmikil og í þetta skipti fengum við ljúft og gott veður þannig að okkur tókst að kortleggja allt vatnið eða mæla allt vatnið en það sem vakti sérstaka athygli stóra háhitasvæði sem var í þessum gíg hér, stóra háhitasvæði sem var hér og stóra háhitasvæði sem var hér 2012, þau voru öll horfin enda vatnið aftur farin að frjósa yfir. Þannig að það nokkuð ljóst að ísleysið 2012 má rekja til einhvers sem olli aukinni jarðhitavirkni í botni vatnsins. Þetta æfingasvæðið, þar sem svona þegar nemendur eru að koma í svona verkefni, þá gjarnan farið með þau í Kleifarvatn og Kleifarvatn eiginlega, við erum eiginlega búin að mæla Kleifarvatn, þið sjáum þetta sporið á mælingunni og hér orðið svo grunnt að við erum eiginlega ekkert að nota bátinn hér því að þetta eru svo voðalega grunnt. En aftur á móti auðvelt að nota gögnin hérna sem til
frá vatnamælingum til þess að fylla upp í greiðslusvæðin. En Kleifarvatn ansi sérstakt, við sjáum hér þennan mikla hrygg hér og við sjáum líka, það eru stór jarðhitasvæði hér og hér utan í þessum hrygg. Þetta er líka mjög svona glæsilegt. Til stendur að sjálfsögðu að mæla eitthvað meira af svona helstu vötnum. Við höfum mælt Höskuldsvatn og vötnin hérna á Miðskenginu í Húsavík en hugmyndin er að mæla meira og þá sérstaklega stöðuvötn sem er inn á eldvirkum svæðum. Nú förum við út í sjó. Ísland eins og rektor minntist á 700 og eitthvað þúsund ferkílómetrar sem eru tilheyrandir lögsögunni og svo er þetta merkilega fyrirbrigði hér, þessi Reykjaneshryggur sem teygir þarna lengst suður land sem við höfum verið að skoða svolítið lengi, byrjun 2003 og síðasti leiðangur var í sumar. Þetta byrjaði eiginlega á því að við ætlum að fara að skoða Vestmannaeyjar, fengum hérna Árna Friðriks í það og svona er þekkingin á Vestmannaeyjum fyrir 2003. Þetta tókst okkur að gera 2003 hérna í Vestmannaeyjum. Þetta er gert á rúmlega sólarhring, svo kom kolvitlaust veður þannig að við þurftum að flýja út á Reykjaneshrygg til þess að nýta tímann. En síðan í samstarfi við Landhelgisgæsluna var haldið áfram að mæla 2006 og 2007 og úr því fæst þetta kort hér af Vestmannaeyjar eyjaklasanum og hér er nákvæmnin orðið náttúrulega gríðarlega mikil. Við erum farin að sjá minnstu smáatriði. Við sjáum hér til dæmis Surtsey, mikinn hraunabunka hér við Surtsey og merkilegt við þennan hraunabunka, hann kemur hvorutveggju undan Jólni og undan Surtsey sem bendir til þess að hraunabunkin hérna undir sé í raun upphafshraun frá upphafsgosfasas Surtseyjar sem og Jólnis. Það er líka áhugavert að sjá hér hversu aldan hefur gjörsamlega sléttað niður hér Jólni, Syrling og Surtlu sem öll eru með kolla á 40 metra dýpi. Sama er hér ef við skoðum aðeins Heimaey sem er líka mjög glæsilegt. Við sjáum hér þetta eru hraunin frá 73 sem er að fara hérna út í Bensaklapp. Bensaklappur er hér og við sjáum svona hvernig hraunin lít út þegar þau renna af landi út í sjó og þar alveg getum við túlkað þessi hraun hér. Þetta eru hraun frá Helgafelli sem er renn út í sjó og svo erum við aftur með hraun hér frá Stórhöfða sem eru líka að renna út í sjó. En þetta er semst í vinnslu, reyna að klára greininguna á þessu og vonandi kemur eitthvað út strax eftir áramót þetta. Vestmannaeyjakerfið, en við þurfum í rauninni að halda aðeins áfram þar, sérstaklega bæði til vesturs og austur, því að það eru strýtur bæði vestamegin og austamegin til þess að reyna að skoða hversu gamalt það er. 2003 leiddi til þess að við fórum hér, enduðum túrin hér alveg semst hérna við Reykjanestána. En síðan var farið 2007, þessi reitur hér eru mælingar sem voru gerðar 2007, þessi reitur hér mælingar sem voru gerðar 2013 og þetta er það sem var mælt 2019. Munurinn á þessi reitur hér er mældur með 100% þekju, þessi reitur hér er mældur með cirka bát 45% þekju og þessi reitur hér er mældur með 20% þekju. Þannig að við erum ekki að fylla alveg upp í hafsbotninn og það náttúrulega fyrir vikið fáum við svolítið mismunandi myndir. Þessi partur hér af Reykjaneshryggnum var mældur í kringum 1992 af Bretum í Southampton sem að nýtast til þess að þannig að við getum eiginlega sagt að við erum fullbúin, við erum eiginlega alveg búin að kortleggja Reykjaneshrygginn nema það sem er upp á landgrunnsbrún. Þetta er það sem við gerum 2003, þarna túrnum þegar hún lauk í Vestmannaeyjum, þá var farið hérna út eftir og hér er að vísu búið að bæta inn nokkrum ferðum frá Landhelgisgæslunni. En þetta er semst Reykjanestáin, Ísland hér og hér er Reykjaneshryggurinn í raunin að koma upp á land og við sjáum hér hvernig hann teygist, hryggurinn teygist út í, þetta heitir Húlið sem mikill straumur er, hér gaus hérna í þessum hér gaus 1926 og eitt af því sem náttúrulega vekur á athygli hér, undir erum við með bestu gögn sem til eru, það eru gögn úr Ólegs gagnagrunnum og við sjáum að það er náttúrulega rosalega mikill munur að fá alvöru fjölgeislagögn og ofan þessi gögn hér eru fyrst og fremst úr eingeislamælum eða ekki svona marggeislamælum, það er að segja mikið af fiskileitartækjunum í dag er kannski með þetta frá 10 upp í 12 geisla á meðan að við erum með náttúrulega mun meira í þessum rannsóknartækjum. Þetta er túrinn 2007, hann er 100% þekja hér á hryggnum en svo ekki hérna úti og við sjáum náttúrulega sama vandamáli alltaf þegar við komum upp á
upp á landgrunni þá minnkar þekjan náttúrulega til muna því að þetta er náttúrulega háð dýpi þar sem við erum að vinna. Svona eitt af merkil sem fengum 2007 er þegar að hryggurinn kemur upp á landgrunnið þá blasir við þetta mikla eldfjall hér með töluvert stóri öskju í. Það minnir mjög á Kröflu eldstöðina og það vill svo til að það er ODP hóla hér utan í þessari eldstöð og í greiningu þaðana þá er þetta eiginlega allt andesít sem myndar þessa hóla hér sem er mjög sérkennilegt fyrir úthafshryggi og undirstrikar þá megineldstöðar eðli þessa hluta. Þetta er aftur úr þýskum leiðangri sem var hér í fyrrasumar frá þeim í Kíl og Daniel var að vinna við og við sjáum hér hversu nákvæm gögnin geta orðið í raun. Hér sjáum við einn af þessum axial volcanic ridges er þetta kallað eða bara goshryggir og við sjáum hvernig hann lítur út ef við skoðum hann aðeins betur, sama hér og í þessu leiðangri kom fram mörg og merkileg gögn og meðal annars það að við getum nýtt okkur sprungumynstri á botninu til þess að áætla hversu gamlar gosmyndanirnar eru sem við erum að sjá hverju sinni. Leiðangurinn 2013 tók næstu í 96.000 ferkílómetra, þetta er ef við berum þetta saman við Ísland, þá er þetta cirka svona sem var gert þarna á 5 vikum. Þannig að ef við getum sökkt Íslandi í smá tíma og þá gætum við strauja það náttúrulega tiltölulega snöggt og fengið mjög nákvæm hæðakort af Íslandi, en það er náttúrulega alltaf að skána. Þetta er svæðið þarna suður frá, þetta er sem komin 100%, hér kemur Reykjaneshryggurinn niður og hér er svokallað bætt þverbrotabelti og þetta þverbrotabelti hér er notað til þess að ákvarða rekstefnu á Reykjaneshrygg og Íslandi. Á milli Jan Mayens og þessa bætt þverbrotabeltis, það er sem þessi 2 þverbrotabelti sem er að segja okkur nákvæma rekstefnun á milli, gefa hann upp. Þar sem við höfum mjög langan tíma, þú getur rakið það hérna í botninum. Við mælum náttúrulega meira þegar við erum út á sjó hér og við gerum segulmælingar líka og segulmælingar eru nauðsynlegar til þess að átta okkur á því hversu gamalt bergið er undir, hversu gamalt botnin er og hér sjáum við dæmi segulkort frá þessu sama svæði. Þetta er virkasvæðið, þetta sterka rauða svæði, það er virkasvæðið og það er normal segulmagnað. Ef það er blátt þá er segulmagnuð dauf, þá segum við öfugt segulmagnuð og svo sjáum við þetta skiptist á því að öfugt og normal hefur verið að skiptast á. Og hér sjáum við líka, það kemur svolítið sérstakt mynstur hér, en það er vegna þess að Reykjaneshryggurinn, hann breyttist í fjöldan allan af þverbrotabeltum fyrir cirka 30 milljónum ára og síðan þá hefur hann verið að leiðrétta sig, sem sagt, og í raun það sem við sjáum hér er ástæðan svo fyrir leiðangurinn sem var farin í sumar. Hér er svo aftur endurkast, það er styrkleiki endurkast hljóðbylgjunnar sem fara niður og þetta getum við notað líka til sem þetta aldur, og líka hinn tíminn eða það er ekki að taka af heilandsmörnum. Ég verður rosalslökkur. Þetta getum við notað líka og þá sérstaklega, við sjáum hér að mest er endurkastið á virka hluta flekamótana, en þetta getum við líka notað því að við komumst að því að það er fullt af skrýtnum eldfjöllum hérna út um allt, langt í burtu frá flekamótunum sem ekki hafi verið snert af tektónik flekamótana og þar getum við nýtt okkur endurkastið til að sjá hversu óskild þau eru í raun botninum sem þau sitja á. Og loks þá mælum við líka þyngdarmælingar og þyngdarmælingar þær gefa okkur náttúrulega hugmynd hvað er að gerast undir skorpunu og allt það. Dæmi mælingar þarna á 2013, við sjáum hér þetta er svona risastór dyngja með mikilli kalderu, þessi kalderu er 3,5 sem 2,5 kilometrar í þvermál og svo sjáum við aftur svona dæmigerða hryggi, þessi axial volcanic ridges sem minna helst á það sem við höfum á landi eru móbergshryggir en í rauninni þegar við hlaupum eftir Reykjaneshryggnum sjálfum þá eru þetta í raun hinn eiginlegu eldstöðvakerfi á hryggnum sem væri þá sambærilegt við það sem við erum með hér upp á Íslandi þegar við tölum til dæmis um Kröflu eldstöðin og sprungukerfið þá þetta í raun er það sem er sambærilegt við það. Allt miklu minna niður á hryggnum því að hryggurinn er betur mótaður heldur en Ísland. Afmótunarsvæðið á Íslandi er gríðarlega stórt og töluvert flókið og ánægilegt við svona rannsóknir að þær vekja upp margar spurningar þegar við komum aftur heim.
Hér kemur mynd, ég veit ekki alveg hvort þið sjáu þetta, sem alveg gríðarlega flott. Þetta er mest síðasta myndin, svo er ég hættur. Þetta sem sagt, þetta úr leiðangrinu 2019, þegar við vorum hérna megin, og hér við í rauninni ekki fyrst og fremst að eltast við landslag, hvað að gerast, við erum í hérna gamla botninum, og bergið sem við erum að mæla hér, það þetta frá 16 milljónum til 52 milljónum gamalt. Þannig við erum í raun að tengja þennan hluta hafsbotnsins við Reykjaneshryggjinn 2019. Eitt af því sem kom mjög óvart, það sem við sjáum hér þennan bunka hér, þetta set sem náttúrulega sléttar út hérna hafsbotninn. Hér eru flekamótin, hér Reykjaneshryggurinn og þetta bæt hérna þverbrotabeltið hér og við erum að færa út og við sjáum þá hér, ég veit ekki hvort þið sjáu þetta hérna, snákinn sem að liðast hérna upp eftir hafsbotninum. Þetta gríðarlega stór árfarvegur, rofinn ofan í hafsbotnssetið, farvegurinn 7 km breiður og 100 metra djúpur. Hann kemur semst að norðan og liðast hér suður eftir, tekur sér far hérna með bæt þverbrotabeltinu. Við hættum mælingum okkar hér, semst það eru eldri gögn hérna á bakvið, en það mátti sjá að hann fer eiginlega hérna út og beygir eitthvað hér, þannig það væri fróðlegt að halda áfram að rekja greyið hérna áfram suður eftir. En það sem var líka mjög merkilegt við þennan farveg sem við sjáum þarna, að hann virðist enn vera virkur. Við sjáum það á endurkastinu frá tækjunum sem við erum með. Og við sjáum að hann kvíslast, ef við förum norður úr, þá kvíslast hann upp til lands. Hann fer upp, annars vegar upp til Grænlands og hins vegar upp til Íslands. Og ángarnir sem fara úr honum teygja sig upp í stærstu jökulfirðina. Þar sem jöklarnir sitja og að bráðna. Sem eiginlega, við gátum ekki sett niður CCT hérna alveg niður í botninn, en það gefur til kynna í raun að vatni sem rennur í þessum kanal sé ekki eiginlega sjór, heldur sé þetta einhvers konar leysingavatn frá jöklunum sem svona miklu þyngra heldur en sjávarvatnið og streymir svona í botninum. Svo segjum við bara takk fyrir með þessum samanburði. Hér erum við með þessum segulgögn og dýftargögn að bæta þverbrotabeltinu. Og við sjáum að þetta Reykjaneshryggurinn og þetta syrpan fyrir sunnan og við sjáum þá hérna þessi örstuttu hérna, hvað heitir þetta, misgengið á milli, yfir misgengið hér og eins bæt að færast nær og nær Reykjaneshrygg sem þýðir í raun að Reykjaneshryggur væntanlega alveg að verða klár í að taka bæt úr sambandi, svona eftir 500.000 ár þegar við fyrir að mæla þetta næst, að þá sjáum við að hann komin í gegn. Takk fyrir. Vil du take det der? Hello, nú fórst þú vel í tíma að við gefum engar spurningar. Heldur ætlum bara að vaða beint í næsta hérna fyrirlestur hjá Richard Young sem ætlar að tala líka við erum undir vatnsborðið ennþá, Underwater Remote Sensing with Automatic Underwater Vehicles. Gjör svo vel. Takk. Ok, daginn, þetta Richard. Stór spurning á ensku áður við byrja. If there's anyone here who doesn't speak good Icelandic, I'm quite happy to do this in English. If you want that, by all means put your hand up. Otherwise I'll carry on in poor Icelandic. Okay, thank you. Someone saved me. Þetta var að bjarga því Íslendingar þar að hlústa slæmt íslensku minn, sko. Þetta betur fyrir alla, sko. Okay, I'll do it in English. Thank you very much for that. Feel free to ask questions in whatever language you please. Okay. So, I work for a company called Teledyne. They make AUVs. I've not come here to sell you AUVs, although my boss would love me to. Used to be called Havmin, the company, so those who've been here for a while, you probably know it as the old name. Let's start with the beginnings. AUV or ROV? Now, many of you may have seen both of these. ROV, which is the big boxy thing at the top, it's typically used by oil companies to do work on the seabed, often physical, mechanical work on the bottom. They have unlimited endurance because you've got a nice power cable and optic fiber going the whole way down to them, so you can watch the data in real time. You can keep running the system for days or weeks at the bottom. You can't go very fast. Typically 6,000 meters, not uncommon for these units. And they're piloted by a pilot most of the time. There is some autonomy in some of them, but they are generally controlled by a guy sitting at the top with a joystick driving it around. AUV, you have very little communication to the seabed.
this is just down to how acoustics works. We don't have a nice optic fiber. We don't have the data feed. So you've got to pre-plan. So we always say you've got to do your thinking beforehand. You can't change your mind halfway through the mission because it's too late, it's running. Your endurance is limited by the batteries that you have on board. So bigger the AUV, more batteries, the longer you can run, but it's always going to be limited by the power you have available on the AUV and how much power you're using. Typically, AUVs are sort of 1,000-meter rated. You can get them deeper. I've just delivered one to China that was 6,000 meters, but they're unusual, and they cost more. Typically, you use it for survey and data collection. It's unusual for an AUV to physically interact with anything on the seabed or in the water column. It's just not easy to do because you've got to try and get the whole thing automated. So, are we talking about an underwater drone here? Yes and no. There's obviously a weight difference. The nice thing in water is water's heavy, so you can get away with a much heavier thing and it still floats. Typically, an AUV is never going to be lighter than about 100 kilograms. You can get smaller systems. They don't tend to be used much for survey work, for remote sensing, mainly because you can't get good positioning in these small systems as it stands. Size-wise, again, slightly bigger than a typical drone. 10 meters is unusual for a big AUV. Small ones, about 2 meters. Price, there's a big difference. Now, $500,000 will probably buy you an entry-level survey AUV. You're not going to get much less than that. So quite a lot more expensive than a good quality survey drone. Positioning. Now, until you don't have it, you don't realize how nice it is to have GPS all the time. When you're flying a drone or a plane and you can just get a position at sub-second intervals and a position quality that's probably in the centimetric level, it's lovely. When you're underwater, you don't have that. We start off with a GPS to give us an initial fix, and then you're relying on inertial navigation systems. And however good they are, and however good the brochures say they are, you get worse and worse positioning as time goes on. Unless you can feed it a position sub-sea surface, which is not easy, then your positioning gradually degrades over time. And even with an INS, it really adds to the cost of the system. INSs are not cheap bits of equipment. In terms of navigation, many survey drones now run semi-autonomously. You give them a plan, they follow the points. Tends not to be any autonomous motion, so it'll just follow the points blindly. If there's a mountain or a tree in the way, it'll try and fly straight through it. With an AUV, you try and not let that happen, so there's some basic autonomy in avoiding things. There is a possibility in some of them of changing the mission based on what you see and find. Everyone will tell you that lots of systems do it. In practice, most don't at this point, but it's possible. You can, and often you want to adjust the mission based on what's happening. Endurance, I think you're lucky to get more than an hour out of a drone. I don't think there's many commercial ones around, unless you're talking about flying winged drones. You don't get more than an hour endurance, most hovering ones like this. If you're going to go deep water with an AUV, you want many hours. It's going to take you an hour to get down to the bottom, an hour to get back. You want to spend some time at the bottom actually doing something. Communication, as I mentioned before, you really don't have any with an AUV. If you're lucky, you get some position data. Every so often, it'll call home and say, I'm here, and I'm now here, and I'm doing this. But you only get very short packages. You don't get a feed of live data. Interesting enough, in terms of the sensors, broadly similar, optical, environmental. We use a lot of acoustics, as Adman showed in the lovely diagrams we had before. You get multi-beam data, you get beautiful imaging and acoustics at low resolution. I'll talk about that a little bit later. Regulations are an interesting thing. As I'm sure many of you are aware, when flying drones, generally line of sight operations in most countries, restricted locations, you've got to have the paperwork. Amazingly, with an AUV, so far, no one seems to care. Once you put it in the water, it disappears under the surface. No one asks you where it is and what it's doing, which always comes as a surprise to me. Okay, quick AUV types. They can be maybe 30 kilograms, the very lightest, to several tons. Most are flying, which means you have to be moving to get control. Depth 30 to 100, to 10,000. 10,000 is unusual. Gliders, which is what they have at the bottom here, this yellow one with wings, they're unusual. They're autonomous, but they have endurances that can be in the many months. This map here is a trip going from US to Spain of a glider, several months on a single charge, on a single mission. So you can have long endurance, but you've got to really cut down what you're measuring and doing on the way.
The ones that are further on the left are more typical AUVs. Top one's the big one we just delivered. Small one is the one we've been making for quite a while. That's in the Harvard Hoverboard. And the boxy one is a hovering AUV, so one of the less common types. Okay, some sensors. Optical. Now, most of us, I suspect, here have worked with optical sensors. We're not just talking about cameras. We're talking about LiDAR systems, and we're talking about laser scanners, which is a sort of combination of a laser and a camera system. Unfortunately, water is only really transparent in around the optical range, so you don't get any infrared data through it at all, really. It's tempting to say from the curve at the top that you can do some things in the ultraviolet, but in practice, the scattering is what causes a problem there. You can increase scattering as you increase in frequency. For all of the optical sensors, you need clear water, and you don't tend to get that in shallow waters. In deep water, it's fine. The long image at the bottom here is actually of the aircraft wreck, which is just south of the airport in Reykjavik. It took us several weeks to get enough clarity to get some images we could put together. Most images we got, and we got thousands, were just of mud in the water. So it's difficult to get clear views. The blue image at the bottom corner, that's looking up under sea ice. When you're working in ice, the great thing is you get really clear water. But there's not much to see down normally, just up. So, acoustic sensors. These are commonly used on vessels, and we've just been hearing about multi-beam. The great thing about acoustic is it doesn't really matter how much mess is in the water, you'll see through it. You don't get high resolution. You need to get images like the top and bottom colored images, which are, in the case of the top one, it's actually interferometric data as opposed to true multi-beam, bottom one's true multi-beam. To get to that quality of data, you need to work hard on the data. It's not trivial to get it. The image at the far side is a side scan image, which if you've seen plenty makes sense. If you haven't, it's hard to interpret. But that's a sort of imagery you can get with acoustics, and you don't need to have clear water, as I say. You get resolutions down to a few centimeters typically, at ranges out to a few tens of meters. As you drop in frequency, you get further away, but you get less clear imagery. But as I say, you need to work a lot of the data. Typically, you can expect about a 1-to-1 ratio of survey time to processing time to get to a nice 3D data set. You can also carry environmental sensors, so you can measure gases, you can measure magnetic fields, as we saw again in the previous plots. So it tends to be a scalar measurement. There are some little gotchas with that. Because you've got an AUV towing the equipment, if you're producing a signal that the sensor might pick up, you've got to tow the sensor far enough away you don't pick up your own signal. Particularly with magnetics, for example, you've got to try and tow it from further away. With gas sensors, that there's been a lot of interest in using to look for gas plumes, you've got to bear in mind it takes time for the signal to propagate into the sensor. So what you think you've measured at this point may be a signal that started coming through the gas sensor tens of meters before. So your location, your georeferencing is a little bit tricky with that. When you're using an AUV, launch and recovery is by far and away the most complicated part. Once it's in the water, it tends to be fairly safe, unless you've done a terrible job of mission planning and you try and drive it in some hard object. Getting it in the water is always problematic. As we heard before with the multi-beam surveys in SM, weather has a lot to say. Once you're under the water, actually the weather doesn't really matter at all. You go a few tens of meters down, however bad the storm is, the AUV is fine. And in many cases, you might choose not to recover an AUV if a storm blows up until the storm's gone over. There's no point trying to recover it in difficult conditions. Just let it be. Good weather on the top is fine. When you've got the middle image there with the vessels pitching and rolling, it's dangerous to the equipment and very dangerous to people. So you need to time how you do it. With smaller AUVs, the one at the bottom, you can use smaller vessels, you can get in and out quicker, so there's less of a risk and much smaller thing, but launch and recovery is a problem, potentially. As I mentioned before, you've got to pre-plan your mission. Once you send it on its way, although you have some communication, you can say stop or go somewhere else. You don't have much option. So once you've committed it going, it's on its way. Unlike, say, an ROV where you can say, okay, we'll just move somewhere else, we'll pull it up, we'll do this. You need to expect and plan ahead, particularly as far as weather goes. In terms of the monitoring, you do the mission planning, it's waypoints. Those of you who've used drones that have waypoints, it's a similar procedure.
You tell it where you want to go. At any given point, you can say, okay, turn on this sensor, turn this camera on, this sonar on, do this settings. But you're doing this sort of blind. In many cases, you don't know what you're going to see at the bottom until you go down and see it. So sometimes you've got to make some approximate guesses what you might see, particularly with things like sub-bottom data. That can be very difficult because you don't know how hard the bottom is, and there's a lot of settings you can tweak. In an ideal world, you go around and do it again. You can go and do a quick sample and go around again. It depends who's paying. Some people don't want to pay to do a survey twice. So you have to make some choices before you go down. The autonomy will, to some extent, adjust for that, and you can have some autonomy to say, okay, if you see this, do this internally. But that is one of the issues. And as I say, the communication is very limited, so you're not going to be able to make any great changes when it's going. So, in a quick summary, it's similar-ish to an underwater drone, although more expensive. You get longer endurances. You've got a wide range of sensors. A lot of things can be added that haven't necessarily been done so far. As long as you can make it waterproof, then you can give it a go. Autonomous behavior allows you to work well beyond your communications range, so you can send it, and if you don't get communication, you can by and large trust it's doing what you planned to do. But if you've got a larger system, then launch and recovery, the actual practicalities of deploying it can be a big problem. But just needs something that needs good planning. That's what I have. Thank you. Ekki mál. Eitthvað spurningar? Okay, so for those of you who didn't hear the question is the practicalities. If you're going to wait for a storm, can you afford to wait indefinitely because you have limited battery power, which is absolutely right. By and large, most manufacturers of AUVs intentionally make them so they float if you turn them off, because otherwise it gets very expensive. So if you do run out of power and you can no longer stay at depth, it will float up. But if you're just intending to stay down to avoid a storm, you generally shut down all sensors but the main propulsion, and you just sit there going round in slow circles at the minimum speed that will keep you down. So your total endurance increases quite considerably if you can afford to shut down everything else. But there is a limit, absolutely, how long you can stay. We have done operations before where we've run into this problem at the end of a long mission when we have no spare battery power, and we've still chosen to leave the AUV on the surface and not recover it, because it's going to be fine. As long as you don't run into it with your own ship, then there's nothing else out there to risk it. So it's much safer in that situation to let it float on the surface, pick it up later. Okay, thank you. There was a question about how do you do the underwater waypointing? You have no GPS as a reference. Yes, we would love to have underwater GPS, as would everyone else working underwater. You still program them in a lat long in our case. So when you start your mission, you have a very good position initially. With your inertial navigation system, you get a slowly degrading position quality. But when I say it's slowly degrading, perhaps after an hour of mission, you may have added 0.5 meter to 1 meter of uncertainty in your position. So if you cannot feed any position to it throughout the mission, at the end of a long mission, you may be tens of meters off. But on that sort of mission in deep water, you generally try and push some form of acoustic positioning to keep you within a few meters at worst. So the positions are still programmed as you would in a drone with a lat long, of course lat long and depth essentially, as opposed to lat long and altitude. And you work on the same georeference system you might expect to do above the surface, but underwater. Næstur á mælandaskrá Andri Gunnarsson hjá Landsvirkjun og með erindi í samvinnu við Sigurð Magnús Garðarsson hérna við Háskóla Íslands. Gjörðu Andri. Já, takk Óli.
eins og Jón Atli nefndi áðan þá margt í fjarkörun sem virkar vel til að vakta jökla og ég ætla að vera með smá innlegg þar. Endurkaststuðull jökla, það sem kallað albító á ensku, er í sjálfu sér stikið stuðull sem fer frá 0 og upp í 100% og í raun og veru hlutfall útfallandi og innfallandi stuttbylgjugeislunar eða sólgeislunar og í raun og veru á norðurheimskautinu ráðandi orkuþáttur fyrir leysingu snjó og jökla og hefur verið skilgreint sem mikilvæg loftslagsbreyta, essential climate variable af alþjóðlegu veðurfræðistofnuninni sem bendir til þess að menn þurfa að skilja hvernig albító hvernig að þróast og virka til að skilja breytingar í veðri og loftslagi. Jöklar og vatnafræði líkön geta ofta átt erfitt með að herma endurkaststuðul rétt, sérstaklega í íslenskum aðstæðum þar sem að eldgos eru tíð, rykfíkur og sandur sem hefur áhrif til verulegra lækkunar á þessum stuðli. Getur verið mjög erfitt að herma það. Og heildarmarkmið hér á Landsvirkjun hefur verið að auka vægi fjarkunnar við auðlindamat mjög stíft undanfarin 4-5 ár. Þetta er hluti af því. Þannig að markmið í þessu verkefni var í sjálfu sér að athuga hvort við getum bætt mat á endurkaststuðul í rauntíma fyrir íslenska jökla og svo aðeins skilja betur hvað áhrif eldgos og ryk og annað hefur. Helsta vandamál á Íslandi fyrir optíska fjarkönnun sérstaklega eru ský. Skýjahula milli 74-78% tímans og eins og allir sem reyna að nota optíska fjarkönnun þá getur það verið svolítið krefjandi. Hins vegar það sem við gerum til að í sjálfu sér búa til gögn sem hafa einhverja greiningargetu. Við notum gögn úr Terra og Aquatunglunum sem ganga yfir nokkuð sinnum á dag og erum með mótusskynjarann sem fjölur skynjari með 36 böndum, eitthvað svoleiðis og út frá sýnilegum og nærinnröðum böndum hægt að reikna albító fyrir yfirborð. Til að tækla þetta skýjavesen þá í sjálfu sér nálgust við að þannig að í fyrsta skrefi þá ef við erum með einhver dag sem við ætlum að búa til albítókort eða albítóupplýsingar fyrir þá leyfum við kerfinu að ná í gögn 5 daga fram í tíman og 5 daga aftur í tíman fyrir í raun og veru báða skynjarana eða bæði tunglin. Þannig við fáum í raun og veru gagnastakk sem samanstendur á 22 dögum og þegar við erum komið svona mikinn massa á gögnum þá erum við farin að geta greint mynstur og annað út úr því, hent út útgildum, skýjum og fleira sem trufla greininguna. Þannig með því að gera þetta þá náum við að fara úr 74% skýjahulu per 11 daga glugga niður í 12%. Þannig við getum þá nota tölfræði til að í sjálfu sér henda út gildum og hreinsa upp stakkinn svolítið og þessi 12% sem eftir sitja þá notum við það sem kallað random forest sem svona tölfræðilegt líkan sem að þjálfar flokkar óflokkuð gögn byggt á staðsetningu, hæð og afstöðu yfirborðs. Þannig þegar við sjálfu sér erum búin að keyra í gegnum þetta korti sýnir meðal endurkaststuðul fyrir stærstu íslensku jöklana á tímabilinu 2000-2019 og við getum, og þá sjáum við tímaröð í gegnum, þetta er svona meðaltal í gegnum þessa 20 ára tímaröð og við sjáum hvernig það þróast fyrir jöklun. Það Skeiðarárjökull frekar rauður, Dyngjujökull byrjar að vera frekar lágt albító mjög snemma í vorinu, svo stækka stóru svona ísasvæðin í Brúarjökli og Dyngjujökli og þetta svona smám saman skríður allt saman, endurkaststuðullinn lækkar á leysingarsvæðunum. Yfirborðið tekur upp meiri orku, það verður meiri leysing og svo svona miðjan ágúst, síðustu 2 vikurnar í ágúst þá förum við að sjá snjókomu, sérstaklega hátt uppi sem færir sig svo neðar og jökullinn verður aftur blár þegar líður á september og í sjálfu sér vetur einhverju leyti gengur í garð. Þannig þetta sýnir svona mjög stóra mynd, svona meðaltalsmynd og við sjáum í raun og veru að fyrir Mýrdalsjökul og Eyjafjallajökul, þar eru langlægstu gildin almennt, menn það eins og Drangajökull með langhæstu gildin. Þannig fjarri í raun og veru bæði eldfjöllum og yfirborðum sem geta fokið með ryki og ösku.
Og ef við röðum í sjálfu sér hérna erum við bara búin að raða frá hæstu ársmeðalgildunum niður í þau lægstu. Þá getum við aðeins fara að skoða í svona einhvers konar spatial samhengi og þá sjáum við í raun og veru gegnum alla þessa tímaröð þá alltaf lægstu gildin fyrir svæði kringum Mýrdalsjökul, Mýrdalsjökul, Eyjabakkajökul og Torfajökul. Og það aðalega því að þessi jöklar liggja á frekar lágum hæðarbilum. Í kringum þá eru mjög stór svæði sem að ef snjór fer snemma á hálendinu og svæðin eru þurr, fýkur upp á jöklana og lækkar þennan endurkaststuðul sem hefur raun og veru þessi áhrif, svona samfelld áhrif, þarna eru yfirleitt langlægstu stuðlarnir. Það reyndar vetrarákoma líka óbúslega mikil, milli 8 og 12 metrar, þannig að það mikil snjósöfni yfir veturinn en svo líka rosalega mikil leysing yfir sumarið. Sama skapi þegar að eldgos á sér stað, við sjáum hérna mynd úr Eyjafjallajökli og þessi mökkur allur hann fer eitthvað og oftar en ekki getur lent á jökli og við sjáum eins og í 2010 þó að gosið eigi sér stað í Eyjafjallajökli þá hefur það áhrif eiginlega á alla jökla á Íslandi og þarna eru svona lægstu gildin sem við sjáum inn í þessari 20 ára röð. Það má kannski færa rök fyrir því að Drangajökull hafi að mestu leyti sloppið þarna. Við sjáum svo 2011 og 2012 fyrir Mýrdals og Eyjabakkajökull, þar eru ennþá viðvarandi áhrif. Svo gís í Grímsvötnum líka 2011 sem hefur vissulega áhrif líka. Og svo í 2012 má greina svona ákveðið mynstur sem að það sem eru leifar af þessum gosáhrifum. Og það þetta sýnir ég ætla að spila þetta aftur fyrir ykkur, þetta Eyjafjallajökull gosið frá 1. maí til 1. júní, þetta 1 mánuður og held ég geti rístartað þessu. Og þá sjáum við í kringum 16. maí á suðvesturhluta Vatnajökuls, Langjökli og Hofsjökli, hvernig allt í sjálfu sér verður bara á 2 dögum. Í raun og þannig bara fýkur öskugeiri yfir jökulinn, sest á hann, sem að magnar þessa leysingu alveg gríðarlega. Og við sjáum í sjálfu sér hvernig Hofsjökull, Langjökull og suðvesturhluti Vatnajökuls verða, þar lækkar þessi albító-tala úr cirka 60 niður í svona 55. Þannig að þú veist, yfirborðið tekur til sín margfalt meiri orku sem sást svo líka í ákveðnum mælingum sem í raun og ein mesta mælda leysing frá upphafi mælinga á þeim jöklum þessum ákveðnaði mæld. Árið í ár var líka nokkuð sérstakt, þar við sjáum aftur og þar eru mjög lágar albító-tölur allstaðar og það orsakasamhengi þar að sama skapi það verður allur snjór fyrir hálendinu mjög snemma í vor. Það þurrt í 5-6 vikur eftir að það gerist og þá í sjálfu sér þessar auðnir og sandar sem eru utan jöklana eru mjög móttækilegar fyrir því að blása upp og flytja efni upp á jökulinn. Og það dæmi það á Dyngijökli. Þetta tímaröð, ef við horfum inn í rauða kassan, þetta þá tímaröð fyrstu vikun í júní. Og það í sjálfu sér ekkert óeðlilegt í gangi en svo kemur stór atburður undir lok síðustu vikunar og sjá hvernig flákinn stækkar og gengur langt upp á í sjálfu sér safnsvæði jökulsins sem verður til þess að yfirborðið tekur upp miklu meiri orku. Þú ert búin að stækka leysingarsvæðið alveg gríðarlega og sem veldur aukinni leysingu og meiri reynsli í jökulám. Og þetta eitt skýrasti atburðurinn sem maður sér í sumar á þessum skala en heilt yfir ryk að fjúka allstaðar á alla jökla í allt sumar. Og við sjáum það ágætlega hér í svona frávikamyndum. Þá getum við líka greint út ákveðin mynstur og við sjáum að 2019 niður í horninu. Þar allt mjög rautt sem bendir til þess að einfaldlega bara jafn dreift öskulag hafi verið yfir alla jökla og það það sem sést líka í ákomuferðunum núna í haust að það mjög þykkt, það bara þykkt öskulag í Bárðarbungu sem í 2000 metra hæð. Þannig að þetta dreifist yfir allan jökulinn. Við sjáum líka mjög skýrt í 2010, 11 og 12, eldgosin í 2010 og 11 og svo eldgosa áhrif 2012. 2005 það gís í Grímsvötnum, ég held í nóvember 2004 og við sjáum þau áhrif sumarið 2005 þar sem eru mjög rauðir flákar á Dyngijökli og Brúajökli sem tengist þeim atburði mjög líklega
og samanskapi fyrir 2015 sem fyrsta árið í 20 ára röð, árið 2015, þar sem afkoma íslenskra jökla jákvæð og þá eru þessir endurkaststuðlar óbúslega háir. En kannski rúsínan er svolítið hvernig við getum tengt þetta afkomu eða sömuleysingu jökla og í raun og veru getum við þá spáð eða áttað okkur betur á því hvað muni gerast eða hvað geti gerst. Og þessi mynd sýnir raun og veru á x-ásnum bara leysingar tímabils meðaltal af endurkaststuðli, eða albító, á móti mældri afkomu. Þannig að, og þessi vensl eru nokkuð góð, þannig að frekar fáir punktar á Mýrdalsjökli, en á hinum jöklunum eru til eru til gögn sem spanna allt mótstímabilið frá 2000. Og það helst 2011 eins og á Vatnajökli sem verður svolítið skrítin af því að þar ertu líka með það þegar Grímsvötn gusu 2011 þá verður svo þykkt öskulag að það einangrar yfirborðið þannig að lágt albító hefur ekki tillegg til í raun og veru aukinna leysingar á stóru svæði. En við sjáum eins og 2010 það þá lægsta gildi sem við séð og svo á hinum endanum uppi hæstu gildin eru 2015 þegar afkoma jákvæð. Þannig að þetta spannar svona nánast allt rófið. Og við getum þá, fyrir þá sem horfa á fréttirnar í gær, þá er búið að gefa út afkomutölur ársins í ár og þær falla í raun og veru svona á Vatnajökli, Langijökli og Hofsjökli er þetta mesta leysing sem mælst hefur á frátöldu árinu 2010. Þar var ennþá meira ryk og í sjálfu sér ryk og aska á ferðinni. En þetta sýnir samt svona skýrt í raun og veru hversu skýr þessi tengsl er og þau eru marktæk í öllum tilfellum. Þannig að það í raun og veru albító tengist hitastigi og fleiri breytum en það alveg klárt mál að það hægt að nota fjarkönnun með þessum hætti til að í raun og veru svona setja stöðu jökla á stuttum tímaskulum með mjög góðum hætti. Þannig að það svona helsta niðurstaðan svona heilt yfir að þessi breytileikin í þessum endurkaststuðli er mjög mikill milli ára á Íslandi, hann er miklu meiri heldur en Grænlandi og Ölpunum og Himalaya og fleiri stöðum. Stýrist náttúrulega hitastigi og svo þessu sem við köllum ljósgleypandi agnir sem kallað light absorbing impurities. Það getur verið ryk eða aska, getur verið lífrænt efni, óbrunnu kolefni, það er til í raun og allt bara sem eykur upptöku yfirborðsins á sólarorku. Og við sjáum mjög skýr merki vegna öskufalls í Eyjafjallajökli og Grímsvötnum 2010-11. Við sjáum fokáhrif vegna gosanna 2012. Það eru margir minni atburðir, svona rykatburðir sem við sjáum úr öskufóksskeiðum á Dyngjusandi og upp á Langjökul og fleiri stöðum þegar kafað ofan í þetta. Og það er alveg klárt mál að það er mjög ríkjandi þetta öskufóksmynstur árið 2019 sem mikið tillegg til aukinna leysingar. Ástæðan fyrir því að leysingi verður svona mikil er ekki bara að vera hlýtt, heldur líka að það er mikið ryk á ferðinni sem lækkar þessa stuðla ennþá frekar. Og það er svona pæling til framtíðar ef að spár ganga eftir og það snjóar minna og rignir meira, snjó tekur fyrir á hálendinu að vori til, hvort að þessi í raun og veru sendnu yfirborð verða í raun og veru meira móttækileg fyrir því að flytja efni upp á jöklana og í raun og veru aðstoða ennþá frekar við að þeir hverfi. Og ég búinn. Já, það sem við hefum skoðað í því, spurningin er í sjálfu sér hvort það sé að nota mótis til að skoða jarðvegsraka, ekki? Já, við höfum skoðað, búið til svipað aðferðafræði fyrir snjóhulu til að vakta hana á svona daglegum grunni. Svo þetta albítóverkefni, við höfum unnið svolítið með yfirborðshita til að átta sig á því hvort snjór sé að leysa eða ekki. Vandinn við
eins og jarðvegsraka sem auðvelt í raun og mörgum stöðum út í heimi. Vandinn hér alltaf eða út með í sjálfu sér snjóhulið yfirborð. Það svona flóknara vandamál að leysa það. En það eru til tungl eins og sem ég held að franska veðurstofan bara með spesial jarðvegsraka tungl. Oft þessar greiningar eins og úrkomu og fleira úr fjarkunn ekki keyrð fyrir ofan 60 breiddargráðu út af svona ákveðnum vandamálum þegar fer að snjóa. Þannig að ég ætla að alhafa það. Við vorum með hæst með Fimmvörðuháls. Þessi kísilu breytingar sem voru á landslæginu, ekki bara landslæginu, heldur snjó. Ég gert það í fyrra sumar og svo reyndum við að fara áður og svo mikla breytingu og hvað brána. Þetta askan sem Ég veit ekki alveg hvort ég geti svarað nákvæmlega fyrir Fimmvörðuháls en heilt yfir eins og bara þessir eldgosa atburðir sérstaklega 2010 hafa náttúrulega massíf áhrif í kringum sig af því askan þegar hún ákveðið þykkt þá getur hún einangrað og búið til óbúslega svona afgerandi mynstur en hún getur líka verið að auka leysingu sjálfsagt áratugi meðan eitthvað efni til staðar sem getur fókið upp á jökulinn. En það eru örugglega einhver sem getur svarað spurningunni betur en ég. Herjólfur, þökkum Andra fyrir. Og seinasta erindi hérna fyrir kaffihlé frá Tómasi Jóhannesinni við Veðurstofu Íslands. Hann ætlar að stinga sér í samband hérna og segja okkur frá fjarkunnun frá þrífæti. Já, góðan daginn. Ég var beðinn að segja hérna frá mælitæki. Varst þú með bendill? Ég er með, ég hélt bara að það hefði. Þarf ég að færa þetta? Gerðist eitthvað? Já, þetta svona multilingual kynninga því að ég að tala íslensku en vera með glærurnar á ensku fyrir þá sem eiga veldur með að skilja það. En ég ætla semst að segja frá landlíkangerð sem hagnýtt fyrir ýmis erfðisindi með tæki sem stillt upp á þrífæti. Sjá. Kunnið þið, kann einhver skýringu á því að Hvar ertu með kynninguna hérna? Hvar setur þína? Já, þetta en
við græðum ekkert á því að Bíddu, opna hvað? þetta. Jú, byrju. Er það? Er þetta inn á dreifinu bara? En við getum hendið hér á diskinn til þess að losna við það. Já, þá á þetta hér að svona og hérna Varstu búin að loka hinnu? já, þetta er nú væntanlega bara eitt. Þarna gerist eitthvað. Við ættum kannski, já, hvað, taka kaffipásuna núna og leysa þessa teknilega erfiðleika. Setustjórinn á. Ok. Það er eins og 5 mínútur eftir sko þetta. Já. Er einhver kunnugur? Loka bara hann að taka hérna, sko, það fer í PowerPoint hérna. Prófa bara að loka. Hérna, já, þetta er ekki PowerPoint. Já, það eru PowerPoint á, sko, hann að presentera, sko, og þess vegna, sko, vill hún ekki hérna sína það. Gefa. Já, akkurat. Akkurat. Svona. Og þetta einhverju hluta vegna setja í presentation mode. Það er eins og tölvan sé hálf frosin. Hún var mjög leiðileg, sko. Svona. Þetta áhald virðist, þessir partur virðist vera frosin og kannski er að taka stjórnina af sem er væntanlega PowerPointi sem er tengt. Þú ert ekki með þetta PowerPoint? Jú. Þú ekki bara nota það? Já, ef við getur yfir höfuð komist út úr þessu sem er ekkert að sjá. Ég held einhvern veginn að getum alltaf ekki þetta. Acrobat væri skást til að lenda ekki í vandræðum, en það er greinilega ekki. Hérna er það. Við prófaði að ræsa þetta hérna og sjá hvað gerist núna þegar tölvan er orðin í einhverju sambandi og við getum ekki þetta virkar núna og Ctrl-L. Nú er þetta ekki lengur með tvískiptum stjá heldur. Nei, það er örugglega því að PowerPointi var að taka yfir. Það er fínt. Tíminn er búinn sko. Ég held þetta bara í kaffipásunni til að græða tíma og. Þú með kynningu? Svona. Já. Þú ekki að nota kaffipásuna til þess að. Þetta verður sig að virkar svona, hvað það hana? Ok, það er flott. Þetta veist. Ok. Þetta var PDF sem venjulega er nú tíðnara heldur en þetta er Lísa, sami kynning sem ég. Ok. Já, þessi hérna. Má ég afrita það? Já. Þetta er svona
Is that a language by a process too complicated to explain? Svona og svo set ég hana Það gengur það. Já, það er búið að finna út í þessu. Ef þú ekki byrja aðeins fyrr, þjarnarslandu í þessum með tíman, sko. Ert þú til með þitt? Já. Sydney, varstu búin að setja inn? Já, ég var að setja inn. Við erum að vinna í þessu. Já, það er ekki alveg svo. Þetta opnum mín, eða? Ég er að opna hana aðalskjalið. Já, aðalskjalið, já. Já. Já, skil, ok. Já, ok. Það er... Það er svo lítið að maður sér ekki hérna. Þannig að það setjum við bara hérna. Nei, það má ekki vel lítið svona. Svona gerum við bara svona. Þessi. Já. Þá er bara nóg að smetla á kynninguna. Ok. Vona það sé allt leið. Já. Ok. Já, minnislíkillinn. Má ég taka það? Já, má taka. Jeg venter bare at skrive ind og så vi kan bide efter, eller lete efter hjemmesiden, som jeg venter at finde. Ja, akkurat. Så jeg venter bare. Nei, þetta er hann að... Það er... Já, ok. Það eru hérna einhver tengi, sko. Þetta sé þetta. Ja, ikke gammel at lade folk bide så mycket. Ja, það er... Getur það sett upp þetta opningað? Ja, okay. Það var bara það. Så jeg geta egentlig bara þegar við slå jævlig PDF. Þú held ekki að það er vandamál með PDF-en? Vandamáli var að sko, það var PowerPoint-kynningin var opin og hún var í fullscreen. Þannig að þá gæti hún ekki skrifað yfir með PowerPoint í fullscreen. Ok, frábært. Já, það var fint. Það kom. Okay. Þannig að þú getur þá sett upp hérna á... Það er ekkert hérna... Það er bara að stúta þeim forritum sem er í gangi og... Já, það eru vel bara PowerPoint og Chrome sem er í gangi, sko. Já, þannig að má slökkva til dæmis... Já, þetta eru bara einhver hann að... Já, hún má slökkva þessu. Þetta hérna, fara. Já, þetta líka. Þetta líka. Þessi þarf að vera og þessi þarf að vera. Þessi þarf að vera, en svo á að geta að hafa hitt. Já. Hún ætlaði að fá að hafa þennan glugga opinn. Býtu nú við, ég get öndu á þetta. Hérna er ekki. Já, það er ágætt að það væri í lagi að hafa nokkra flipa opna. Já, þetta reyndar er svo rosalega minnisfrægt. Ok. Ég hræddur með að ég lendi í einhverju basli, sko, það er eitthvað annað keyranda bakvið. Prófum það bara. En var hún nú til að fljóta að ræsa þetta? Fljóta að slá þetta. Já. Hanna, ég talaði við hana, ég segi henni á því fyrirfram. Ok, takk. Ekki búin.
Þetta er alveg típist, Tómas, að lenda ykkur svona helvítis fokki þeirra. Já, þessi tölva, hún er í einhverju Hún er líka brasi. og rosalega hægvirk og Já, er þú að lenda í vandræðin ykkar? ja, ég er orðið svolítið kvíðinn yfir því að ég ætla að sína svona eitthvað live-gögn. Ég vissum að það fer allt á hliðina. Hún var, þeir löguðu það nú með því að henda ykkur út. Já, hann sagði að það hefur keyrandi PowerPoint í fullscreen sem er tekið yfir Já. Adobe-in þinn. En hérna, Þú er góður núna held ég. maður finnur að þetta er á brauðfótum. Já. En þú ert með fullan sala fólki sem er fullan skilning á því vonandi að tæknin er hún er hafðvöld. Já. Já, já. En það er nefnilega svolítið gott að það sem eru fjarri komið næst. Já. Fólki sem er fyrir blöðröð bíónum. Það var ekki fyrir bíónum.
Viljið þið bara að ég byrja eða viljið þið setja fundin? Fínt. Heyrðu, þá sóum við ekki meiri tíma í tæknilega örðuleika, farar heill. Ég sem sagt Tómas Jóhannesson og vinn á Veðurstofu Íslands og ætla að segja ykkur frá fjarkönnun af jörðu niðri og það sem að ræða þetta tæki hér sem lítar sem komið fyrir á þrífæti og við höfum notað þetta til þess að gera landlíkön af upptakasvæðum snjóflóða, jökli í einu tilfelli og skriðuföllum. Og hér tækið uppsett við Hoffellsjökul í Vatnajökli fyrir 2 árum og hér skriðan í Hítardal þar sem þetta landlíkan hérna var nú einkum unnið á grundvelli flugmynda úr þyrlu en að hluta til með mælingum lítarsins og hérna sjáum við þessar þrívíti líka sem samsett úr loftmyndum og svo þessum mælingum af skriðunni. En þetta tæki sem sagt hægt að nota og bera það í bakpoka á mælistæði. Það dregur upp í 6 km, það hefur innbyggða ljósmyndavél sem hægt að nota til að taka myndir sem síðan hægt að klæða landlíkanið í. Það sérstaklega hentugt fyrir snjó og ís vegna þess að bylgjulengdin hún endurkastast vel af slíku yfirborði. Það getur tekið 30.000 mælingar á sekundu ef að fjarlægðin mikil en það hægt að auka hraðan upp í 300.000 punta á sekundu fyrir ákveðin mælsvæði. Mælingin sem slík nákvæm sérstaklega í fjarlægðinni upp á 15 mm sem í rauninni alveg eins og kraftaverk. Geislinn breiðist út undir horninu 0,1 milliradian og það þýðir að fótspormælingarinnar nokkrir tugir millimetra og upp í nokkra tugi sentimetra þegar við förum frá nokkur 100 metrum upp í nokkra kílómetra þannig að þetta mælir sem sagt svona lófa stóra og upp í fet bletti. Nú það hægt að nota svo kallaða multi-station adjustment til þess að setja tækið upp á nokkrum stöðum þar sem tækið getur síðan sett saman landlíkön og búið til eitt landlíkan án nokkura viðmiðunarpunta á mælisvæðinu. Og þetta mikla kosti ef við erum að mæla segjum nýrunnið hraun sem ennþá heitt sprungusvæði, hættuleg svæði vegna skriðufalla sem enn getur hrunið úr og slíkt af því að maður þarf ekki að fara neitt inn á svæðið til þess að koma landlíkaninu saman. En það ákveðnir gallar við þetta tæki sem ég kem að og meðal þeirra að maður verður að fara mjög varlega í sambandi við fólk sem kann að vera á ferð svæði af því að þessi geisli getur valdið skemmdum á augum. Hraðin í mælingunum svo gríðarlegur að ljósgeislinn ekki komin tilbaka áður en næsti geisli sendur og það mjög sérstök og fullkomin prósessering í þessum tækjum og ýmsum öðrum lídartækjum frá sama framleiðanda sem nær að sortera marga geisla sem endurkastast og koma inn í tækið á mismunandi tímum yfir í mælingu sem hangir saman í því landi sem maður að kortleggja og þetta sömuleiðis alveg eins og galdrar. Nú hér mæling á snjólausu landi á Patreksfirði þar sem hugsanlegt að komið verði fyrir stöðuvirkjum hér efst í gili sem heitir Geyserargil. Þetta reyndar gilið þar sem snjóflóðið féll á Patreksfirði þar sem 3 fórust árið 1983, frekar en 1. Hér svo túlkuð snjódýpt út úr 2 mælingum þar sem svo síðari fór fram í apríl 2017 og við sjáum hérna skafl sem 5-6 metra þykkur þó að ekki hafi meiri snjór í hlíðinni en þetta þessi skafl hér. Og ef við þarna átti að vera, já, hér sem sagt endurmæling á hlíðinni þar sem við tókum sem sagt snjólausu punktana í apríl og bárum saman við snjólausa punkta í viðmiðunarlíkaninu snjólausa og þá sjáum við að stór hluti punktana fellur hérna innan nokkura tuga sentimetra frá fyrir mælingunni þannig að nákvæmni tækisins vel innan við halvan metra og kannski nærði að vera 20 sentimetrar þannig að endurtekningar nákvæmni með þessari tækni prýðileg. Og svo erum við mælingar hérna á Hoffellsjökli sem ég sýndi ykkur ljósmynd af áðan sem sem sagt einn af skriðjöklunum til suðurs úr Vatnajökli. Við eigum þar líkan tekið úr flugur frá árinu 2010
Háfellsjökull er hér og hér er nýlega myndað lón sem jökullinn kelfir eða brotnar niður í. Háfellsjökull hefur verið að minnka hratt og hér eru líka reikningar frá Guðfinni Aðalgeirsdóttur sem sýnir hvernig rúmmálið hefur verið að minnka frá lokum 19. aldar og svo reikningar fram í tíman sem sýnir að jökullinn mun miðað við hlýnandi loftslag hverfa mestu leyti á næstu öld og ég sleppi nú þessu. Þessi multistation adjustment sem ég nefndi, hún byggir á því að setja tækið upp á nokkrum mismunandi stöðum og hér er mæliplanið þar sem við gerum ráð fyrir að setja tækið hér upp á Jökulgarðinum, inn á landinu hérna til austurs, á Öldutanganum hérna fyrir framan jökulinn og svo hér vestan við jökulinn og hér sjáum við jökulinn aftur og tækið á öðrum stað. Eitt af vandamálunum sem komið upp í þessu er að hérna sjáum við fjallshlíðina hinum yfir lónið speglast og það eru speglanir hérna þar sem jakarnir speglast og þessir geislar koma hérðan upp í tækið en virðast vera frá punkti sem er hérna undir vatninu með fjarlægðarmælinguna. Þannig að tækið virkar nákvæmlega eins og auga þannig að hér sér það punkt sem er ofan í vatninu. Og hérna sjáum við þessar speglanir nokkuð víða. Það þarf að taka tillit til þessa þegar unnið er úr gögnunum. Hér er Snævar samstarfsmaður minn á Öldutanganum við hliðina á tækinu. Þó að tækið sé ekki nema 15 kílógramm að þyngd þá sígur það í ef maður gengur með það á bakinu heilu og hálfu dagana. Þannig að þetta er mjög góð líkamsrækt að vinna við þessar mælingar og myndi kosta mikið á líkamsræktarstöð að reyna jafn mikið á sig. Hér er punktskíð svo kallaða sem maður horfir á í úrvinnsluforritinu. Hér eru mælingar sem safnast saman í þessum punkti þó þar eigi í rauninni að koma hérna lengst ofan á jökli og tengjast þessari MBA-vinnslu sem ég nefndi í úrvinnsluforritinu sendir maður þær svo tilbaka þarna því að þær eru í rauninni settar á vitlausan púls í fyrstu úrvinnslu í tækinu. Hérna sjáum við þessar speglanir í vatnsfletinu sem ég nefndi, þetta hérna er í rauninni endurkast frá þessari hlíð hér sem lendir á vitlausum stað og maður sér það mjög vel í tækinu hvernig sést veru utan úr sal trú ég en maður sér það á þessum speglunum að slíkar speglanir sé að ræða og þá kemur í ljós þörfin á því að laga þetta. Hérna sjáum við hæðina sem tækið segir að sé á mælingum nærri vatnsfletinu og við sjáum að það er ákveðið hámark hérna sem er nærri yfirborði vatnsins þannig að það er auðvelt að sjá hér úr mælingunum hver er hæð yfir sjó hæð yfir ellipsviðið á vatnsfletinum og ég einfaldlega notaði þá aðferð þarna af því að vatnið er allt í sömu hæðinu upp á 5 eða 10 cm að henda öllum mælingum fyrir neðan þetta vatnsborð og þá kom út þetta landlíkan hérna sem átti bera saman við lítarmælinguna frá 2010. Þá sjáum við talsvert meiri frávik heldur en voru á Patreksfirði en það líkanið á 5 metra gritti og breytileiki landslagsins innan þessara 5 metra reita gefa útslög sem eru hérna á bilinu 2 metrar alla jafna. Þannig að þetta er sem sagt dreifist í kringum núllið og er ekki slæmt til þess að meta breytingar á jökli. Og ef ég safna svo mælingum saman hérna á ákveðnum hæðarbilum þá sjáum við að jökullinn lækkar mest 20 til 60 metra á árabilinu 2010 til 17 og ef ég gerir samskonar greiningu fyrir Arctic Dem landlíkan frá 2015 þá fæ ég svona feril. Ef ég setja þetta hvoru tveggja saman þá er TLS-mælingin hér og nær ekki nema hingað upp á jökullinn, Arctic Dem-mælingin hér og ég dró svona ágískun á það hvernig 2017 hefði litið út ef lítarinn hefði náð herra og út úr því er hægt að búa til svona mismunarkort í þessu tilfelli af landhæð sem hæðarbreytingur sem varð milli 2010 og 2014-15 og þetta kort hérna frá 2010 til 17 sem gefur okkur svo þessa 3 prófíla hérna ef ég fer alla leið upp á ákomusvæðið. En ef ég þysja inn á leysingasvæðið þá sjáum við að við erum hérna með allmargra tuga metra lækkun á jöklunum á þessum árabilum og hér er semst vatnið og vatnið hefur breyst talsvert vegna þess að jökullinn vatn fór að renna til vesturs úr þessu lónu og vatnsborðið í lækkaði
jökullinn svona hálf flýtur hérna fremst og við sjáum ef þessi lækkun heldur áfram þá verður þróunin væntanlega í þá átt að hann flýtur upp og þá mun þetta vatn stækka hratt inn úr vegna þess að lækkunin hérna er mjög mikil og ef fleiri ár verða eins og árið í ár með mjög neikvæðri afkomu þá tíðinda að vænta við þennan jökulsporð. Þannig að reynslan af þessu tæki er ágæt, þetta er nákvæmt og þægilegt í notkun og úrvinnslubúnaðurinn auðveldur til þess að vinna úr gögnunum og hreinsa burt speglanir eða eitthvað annað. Ef maður mælir á fleirum en 3 punktum þá er eins og ég sagði hægt að mæla landa aðeins að koma neitt nærri mælisvæðin ef það er torfært yfirferðar. Megin takmörkunin er svo að það að beita tækinu frá þrífæti takmarkar okkur við svæði eins og upptakasvæði þar sem eru sjónlínur upp í allt mælisvæði. Maður getur reyndar fært tækið til og séð þannig inn í gil og komið fram hjá skuggasvæðum en lítar úr flygildi eða flugvél er fyrir flötsvæði miklu öflugra og betra tæki. Mælisvæði tiltölulega takmarkað með stærri mælisvæði eða jökla eða snævi þakin svæði þannig að notagildi tækisins takmarkast við ákveðin verkefni og það hendar ekki í svona kortlagningu á stærri svæðum. Og svo er mjög mikilvægt að fara varlega með tækið í sambandi við fólk sem kann að vera inni á mælisvæðinu vegna þessara hættu á aukskemmdum. Takk fyrir. Það er svolítið auka tími. Er einhverjar spurningar til Tómasar? Daniel? Það fer mjög mikið eftir því hvað maður vandar sig mikið við uppsetningun á þrífætunum og svo aðstæðum í lofthjúpnum. Ef það er ekki tíbrá eða sterk sólgeislun eða sterk hitakvörð yfir jökli þá getur tækið verið mjög nákvæmt. En það þýðir að þrífóturinn verður að vera alveg kjurr, það má ekki vera minnsta hreyfing á plattforminu þegar mælingin er gerð og tækið er líka viðkvæmt fyrir þessari tíbrá. Okkur hefur reynst nákvæmnin vera upp á einhverja kannski 10 cm þó þú sett farin 10 eða 20 cm þó þú sett farin út í 1, 2, 3 kilometra en það er ef menn stíga á möl eða mold við hliðina á tækinu þá getur tækið í miðri mælingu eða milli setta af mælingum aflagast pínulítið þannig að nákvæmnin þegar komið er út í lengri vegalengdirnar er mjög háð því að það verði ekki nokkur mistök við mælinguna. Og var það Kalli? Já, mér langaði að spyrja þig að hversu langt væri raunhæft að mæla og eins ef að tæki stendur lengi þéttist á sem sagt punktaskíð eða fer það bara eitt hring og segist svo vera búið? Drægnin fer aðeins eftir yfirborðsgerðinni. Þannig að endurkastið af ís, sérstaklega undir lágu hotni, er miklu minna heldur en á bergi eða dekkra yfirborði. Þannig að það nær alveg út í 5-6 kilometra sem er algjört hámark fyrir berg eða fast yfirborð. Jökull í þessari sömu fjarlægð sem er að skjóta á undir lágu hotni og lósgeistin lendir á ísnum og speglast út í geiminn. Það er helst að maður fái endurkast frá einhverjum sprungum eða svona stökupunktum og puntaþéttleikin verður miklu minni. En við varðandi puntaþéttleikan þá stillir maður hann í upphafi mælingar þannig að tækið getur tækið mæli með ákveðinu millibili í hotninu og maður stillir það bara og getur fengið mælingar sem samsvara kannski 10 til 50 cm bili á milli punta
á kannski 10-20 mínútna mælitíma, þannig að tækið maður svona stillir af punktaþéttleikana miðað við tímann sem maður vill að tækið sé að mæla. Ef svæðin eru nær þá getur maður fengið nokkura sentimetra upplausn á sambærilegum tíma vegna þess að þá þarf maður miklu færri punkta í þessum skotum. Við skulum láta þetta gott heita í bili. Já, takk. Og þessi mælingamaður þarna er geimfæri frá NASA sem að kanna hvort hann geti notað svona tæki í geimbúningi, staddur upp á Grímsfjalli á vegum Ármanns. Þannig að ég ákvað að sýna hann svona í restina. Já, næstur á dagskránni þá Karl Arnar Arnarsson frá Loftmyndum EOF. Hann ætlar að fjalla söfnun, úrvinnslu og framsetningu hæðargagna. Gjörðu svo vel, Kalli. Það bara... Þú hérna bara svona... Sælverði, takk fyrir og til hamingju með daginn. Ég ætla að fara aðeins yfir lítið hliðarverkefni sem við hjá Loftmyndum keyrðum í fyrra sem gengur út á söfnun hæðarupplýsinga og örfáar glærur svona í byrjun, svo ætla ég að reyna að sýna ykkur þetta bara lifandi af því það svona meira slæri mann meira en þessi tölva ekki alveg efst á skalanu, þannig að ég vil svona krosslegg puttana að þetta gangi vel. En sem þess 2018 þá bættum við fyrir aftan flugtímabili okkar hálfu mánuði þar sem við söfnum lítarupplýsingum og flugum þessa staði á landinu, þetta sem allt unnið úr flugvél. Stóru punktarnir 2 á Akureyri og höfuðborgarsvæðinu voru svæði sem við tókum bara sjálfir fyrir okkur og minni punktarnir voru vegagerðarverkefni sem voru sérverkefni fyrir vegagerðarna, tengt framkvæmdum. Og ég þarf kannski ekki að segja ykkur hérna innan hús hvaða lítar en svona örstutt að við unnum þetta í flugvél. Lítarinn staðsettur þar, þetta heilmikil tækjabúnaður, þetta flókin aðgerð. En þegar hann komin í gang einu sinni þá afkastar hann gríðarlega. Við vorum að fljúga í cirka 700 metra hæð og lítargeislinn, hann sem sagt fer úr flugvélinni niður og endurkastast oftar en ekki á fleiri en með einum hlut. Byrjar kannski á trjágrein eða laufblæði og heldur svo áfram niður. Og bæði styrkur á endurkastinu og fjöldi endurkasta og hvar í röðinni endurkasti þetta allt saman skráð og hægt að nota til þess að vinna úr gögnunum seinna. Og þetta svæði sem við flugum hérna á höfuðborgarsvæðinu. Þetta voru eitthvað starf milli 700 og 800 ferkilometrar og þéttleikinn í mælingunum voru cirka 20 punktur á fermeter, þannig að það voru þá 20 miljón punktar á hvert ferkilometr, þannig að þetta er gríðarlega mikið af gögnum. Akureyri hérna svona og síðan Keflavík tókum við líka svolítið svona flugtengt. Ég ætla hins vegar að reyna að opna þessi gögn og sýna ykkur þau og við erum búin að setja upp sem sagt vefþjónustur fyrir sem hægt að horfa á þetta í og hérna er ég með lítinn hluta af Vesturbænum og ef við tökum Já, ég þarf að færa á milli. Nei. Svona. Þetta er semst með lítinn hluta af Vesturbænum og þetta eru gögn sem í fullri upplausn, keyrandi hérna á soldilli dollu, þannig að þið verðið að hérna taka viljan fyrir verkið. Og ef við förum hérna nær þá sjáum við að þetta er sem sagt bönns af punktum. Og það er hægt að skoða þetta hérna frá hvaða sjónarhorni sem og hún er að fóðra í mig punkta svona eftir því sem að ég færi mig hér til og úr fjarska lítur út kannski fyrir að vera svona þrívídda módel en þegar maður fer nær og skoðar þetta svolítið vel þá sér maður að þetta er bara fullt af, þetta er bara punktar og sumar hliðar eins og í byggingunum hérna hafa lent í skugga en aðrar hins vegar teiknast nokkuð vel upp og við fáum svalir og annað hérna.
Og ef ég færi mig hérna út í slippinn til dæmis sem stað hér, þetta Hafnarsvæði, svona, við erum hérna niður og sjáum við til dæmis eins og hérna ef við horfum á þetta hús hér. Þetta er einn af kostunum við lítarinn að innbyrðis nákvæmnin er mjög mikil, þannig að við erum hérna með eggsléttan þakflöt. Ef þetta væri landlíkan sem væri unnið úr myndum að þá værum við miklu meiri hreyfingu á þessu og gögnin er hægt að nota síðan á ýmsa vegu. Við höfum til dæmis verið að skoða það hvort að setja að nýta þetta í sambandi við skipulagsverkefni og setja ofan í þetta byggingar og annað. Þannig að hérna til dæmis er óperuhúsið í Sydney í réttum mælikvarða og svo gæti þetta mögulega nýst, þannig að það væri hægt að sýna fram á að eitthvað gengur upp í skipulagsmálum, annað gengur kannski ekki upp í skipulagsmálum. Og ég get líka farið hérna inn og við horfum núna á punktana alla með litaupplýsingum á sér. Og þið sjáu kannski, eru búin að taka eftir því að við erum hérna með svona ákveða ósamræmi í því, þannig að við erum hérna til dæmis með bíla, sjáu hérna á jörðinni, en marflata bryggjuna, þess að myndin er ekki tekin á sama tíma og lítarinn. Þannig að stundum er smá munur í þessu, en þannig er svona í lágmarki. Og ég ætla að breyta ásýndinni hérna, þannig að við horfum ekki á svona. Ég ætla að skoða hérna sem sagt annað mæleigindi, ekki litaupplýsingarnar, heldur ætla ég að horfa hérna á hæðarupplýsingarnar sem biðja hann að sýna mér punktana eftir hæð. Og þá sjáum við hérna að við erum að fá punktana frá 220 upp í 54 metra og ég get þá með því að draga þennan skala hérna til einangar einhvern ákveði lita hæðarsvæði sem ég er að spá í, þannig að allt fyrir ofan það er rautt, allt fyrir neðan er blátt. Það sem ég hef áhuga á er gult. Þetta er svona kannski dæmi það hvernig er hægt að nota þessi gögn. Þetta tól sem slíkt er bara eitt af mjög mörgum þar sem hægt er að nýta lítarupplýsingar. En það sem er kannski áhugavert við þetta er að þetta eru hérna, þetta er svona lifandi vefþjónusta, ekki einhver þung forrit sem þarf mikla sérþekkingu á. Ef við hoppum aftur hérna yfir í litagildið, ég þarf að gera þetta allt saman hérna á haus og ég ætla að skipta mótel. Ég ætla að hoppa hérna upp í Öskjuhlíð, svona, taka annan bút þar og ef ég fer hérna til dæmis niður á flugvallarsvæðið einhvers staðar, ekki hér. Hérna sjáum við til dæmis byggingar og hús og við sjáum vel þarna að Öskjuhlíðin er vel, þetta er myndalegur skógur og það er búið að sortera þessi gögn og flokka hvern einasta punkt þannig að það skráði mann hvaðan er og við sjáum hérna perluna hérna í fjarska og ef ég fer hérna niður og segi, nú ætla ég að fela það sem að heitir þessu forriti hér unclassified sem er faktisk gróðurinn, að þá hverfur gróðurinn út og við höfum hérna sem bera jörð, þannig að hérna er ég þá með gróðurlausa eða trjálausa Öskjuhlíðina og liturinn sem við horfum hérna á er úr loftmyndinni, þannig að það er ekki að marka litin á punktin á jörðinni af því hann er tekin úr myndinni, það er kannski trjálitur en hæðarupplýsingarnar á jörðinni þarna eru sem sagt berar. Svona, þannig að svona lítur hún út skógi vaxin og svona lítur hún út með engum trjám og svona lítur hún út ef ég er búin að slökkva á húsónu líka. Þannig þetta er eitt af því sem lítarinn er mjög öflugur í, það er að komast niður í gegnum gróður og búa til mjög nákvæmt líkan af jörðinni. Ég ætla að hoppa hérna í annað módel, slökkva hérna á Öskjuhlíðinni og ég ætla að fara hérna norður í Húsavík og hér erum við með sem sagt líkan af Húsavík sem að svona fljótt á liti lítur svipað út. Tekur hann að smá tíma
tína inn alla þessa punkta. Ef við förum til dæmis hérna niður, þá sjáum við hvernig landið liggur. En þetta er þessum gögnum er ekki safnað með lítar, heldur er þetta bara unnið út úr bara myndmælingunni og keyrt bara út mjög þétt líkön. En verður þá svona kannski svipuð gögn að vinna með innan svona ákveðina gæsalappa og svona gögn eru til af öllu landinu. Það sést kannski ekki bara svo dimma ljósin. Það er ekki hægt. Já, ég skil, já. Ok. Þannig að allt þetta sem ég er kannski að sýna ykkur hérna, það sést ekkert alveg vel. Þetta er sem sagt líkan sem er búið til bara út úr hefðbundinni myndmælingu. Og hérna sjáum við aftur eins og svona þakflöt hérna sem vorum að horfa í Reykjavík á það. Að þið sjáum svona aðeins gárur í þessu að því að nákvæmnin í þessari tækni er bara önnur. En líkanið sem slíkt, svona væri hægt að búa til fyrir allt landi þegar menn eiga orðið, eða semst eru orðnar til góðar myndir. Ég ætla að taka hérna eitt módel í viðbót og sýna ykkur hérna sérverkefni sem við unnum fyrir Landsnet. Þar sem við erum með línustæði sem þeir eru að spá í. Og hérna er þessi háspennu stöð sem heitir Hamranes, þannig í Hafnarfirði. Og hérna er búið að sortera gögnin sérstaklega með tilliti til háspennulínuna, bæði leiðarana sjálfra og möstrin sjást þarna mjög vel og hugbúnaðarkerfi geta síðan auðveldlega teiknað út til dæmis leiðarana og þá er hægt að sjá ef það vita hvert hitastigið var þegar mælingi var framkvæmt, þá er hægt að sjá nákvæmlega hversu burðargetan, hversu mikið rafmagn er hægt að flytja. Og þetta myndi ég segja að væri eitt af þessu sem að væri mjög áhugavert fyrir til dæmis orkufyrirtæki, það er að mæla gögnin sín svona. Ég ætla að loka þessu hérna og opna aftur annan. Hvernig ger ég það? Hvernig kemst ég yfir í? Hefði ekki átt að loka þessu. Gerist eitthvað hérna. Þetta verkefni var keyrt svona svolítið til pröfu hjá okkur til þess að aðlast reynslu af því að nota lítargagn, afla lítargagna og það sem við lærðum af þessu var ansi mikið þó að þetta séu bæði tækjabúnaður sem er settur í flugvél og flogið með fram og tilbaka að það var aðferðafræðin samt mjög ólík og hérna svona tæknilegar kröfur til alls undirbúnings og aðferðafræðina sjálfar og það er mjög mismunandi. Þannig að það er alls ekki sjálfgefið að það sé hægt að blanda saman lítamælingu og svo aftur loftmyndamælingu. Svona, ég ætla að sýna ykkur þessi sömu gögn svona í aðeins í öðruvísi umhverfi og stærri skala. Þetta er verksjá sem við höfum settið fyrir orkuveituna. Og ef við förum hérna til dæmis einhver stað niður í Þingholtin, hérna erum við bara að horfa á flata mynd, þetta er Hallgrímskirkja. Við kíkjum á lítarinn af því svæði. Svona. Hérna er ég inni með bara í svona venjulegu netvafra, allar þessar sömu upplýsingar, allar þessar 20 miljón punkta per hérna ferkilometer. Ég er að vera sprungin á tímanum, þannig að ég ætla að klára hérna á einu atriði viðbót sem að mér finnst alltaf vera svolítið
Fascinating, sem að hérna, þríhnjúkagígur. Opnum lítarinn á honum og svona, sér þarna sem sagt munnan opnast vel og einhver manngerðar hluti þarna. Hæðin á hann hérna uppi 544 metrar cirka bát. En ef ég sný mér hérna undir hann, við færum okkur hérna aðeins niður, svona, að þá sést líka vel hvernig geislinn að stinga sér ofan í munnan. Og þetta einn af kostunum við lítarinn. Hann vinnur mjög vel í myrkri og fer ofan í alla skuggana. Þannig að þessi punktur, til dæmis hérna, þið sjáum kjaftinn koma hérna niður. Og þessi punktur hérna í 509 metra hæð, og meðan að þessi þarna uppi var í 545 cirka. Þannig að hann að mæla þarna einhverja 35 metra niður. Tíminn búinn. Hálfa mínúti. Já, ef það kannski bara spurningar. Þetta hérna allt frekar ferkantað og þungt. Ef það einhverjar spurningar. Já, takk fyrir, þetta mjög flott. Ég var að spá í, þú talar því að var að pröfa lítar. Já. Eru þið að spá í að bæta því við í svona flóruna hjá ykkur eða? Svolítið að spá í það, já. En eitt af því sem kom út af þessu tilraunaverkefni það, og það er kannski erfitt að segja það yfir svona hóp eins og hér að það takmarkaður áhugi á Íslandi á hæðarupplýsingum. Það miklu meiri áhugi á flötum upplýsingum og það eru ótrúlega margir aðilar, ég framkvæmda aðilar jafnvel, sem hugsa bara í tvívídd. Og ég búinn að heimsækja til dæmis öll sveitarfélögin hérna og kynna þessi gögn fyrir þeim. Og það aðeins eitt þeirra sem hafði einhvern áhuga á þessu og keypti hluta á sínum svæði. Önnur bara sjá ekki tilganginn, þau skilja þetta ekki. En það eitt af því sem svolítið vandamál að það ekkert mjög mikil þörf þarna úti fyrir nákvæmar þrívíddarupplýsingar. En ég alls ekki þar með að segja að það verði ekkert meir úr þessu, sko. Er þessi flokkun að miklu leyti sjálfvirk eða hvað var mikil handavinna að fara í gegnum alla þessi flokkun á húsum og trjám og öllu sem þú varst að sýna? Öll þessi svæði eru flokkuð í byggingar, gróður, jörð, svo annað sem þá einhvers konar noise-soft eða ljósastaurar eða eitthvað svolítið sem stendur upp í jörðinni. Svona 90% að gera þetta sjálfvirkt út frá styrknum og númerin og endurkastinu. Þannig að síðasta endurkast langt líklegast að sé jörð og annað og svo eru ákveðin algoritmar sem lesa saman svona hvernig landið að hegða sér og getur þannig náð út til dæmis steyptum stóðveggjum og annað eins og hérna vandamálin í bæ. En það alltaf smá handavinna við þetta. Skulum bara láta spurningum lokið hér. Næsta erindi, það Sidney Gunnarsson frá Svarma EHF og hún ætlar að fjalla Automated Large Scale Land Classification Using AI. Gjör svo vel. Okay, good afternoon. I just want to say thank you for inviting us here, and I'm
going to be the representative for Svarmi today, even though this is kind of a holistic work on all of our parts. I'm going to talk about automated large-scale land classification using artificial intelligence. So this is just one example of what we can do with artificial intelligence. And I've put Victor, my colleague, his name first here because this is really his sort of baby, and this is what he really developed at Svarmi. So and he would really like to be here today, but he's about to have a baby any second now. So I'm going to be introducing the topic for him. And so just quickly what I'm going to introduce today, I know I've worked with a lot of people here, so a lot of people are familiar with Svarmi, but I'll just introduce the company first. And then I'm going to talk quickly about basically the case that started how Svarmi got into artificial intelligence, and that was the project on Skeiðarársandur. And then I'm going to talk about another example where we used sort of a larger application for artificial intelligence, which was all over Iceland using satellite images. And then finally, I'll just talk about what can you do with AI and how do you do it right now at Svarmi and in the future. So Svarmi is a pretty small company. It was founded in 2013. We have 6 employees, and we specialize in remote sensing services with drones. So we do both fixed-wing drones, like airplanes and quadcopters, and all kinds of imagery and services with them. And Victor is there in the middle. He's sort of our AI expert, and I am also working with him on that sometimes. And luckily, we already had Birgir and Kallia to introduce a lot of these techniques already, so I don't need to talk too much about them. But most of what we do is high-resolution aerial imagery that's ground-truthed and georeferenced, and 3D models. We already got a really good introduction to what LiDAR is, but we are the only company in Iceland that actually owns a LiDAR on a drone. So this is an example from, for example, from Kárahnjúkar, where we scanned the dam this summer. And of course, the benefit of LiDAR being that it's a lot more accurate in general than photogrammetry in most cases. We also have thermal and multispectral sensors on our drones, so we sort of build our own drones custom, and we can fit them with sensors depending on the project. So this is an example of a geothermal area in the Reykjanesvirkjun that we just imaged a few months ago. And last but not least, of course, we do some analysis out of this imagery that we get. So if you want information about how the surface has changed or something like that, we do that as well. And that's mainly what I'm going to talk about today. And I'm going to basically introduce this with a common problem that we have at Svarmi and how we developed AI. So we get very high resolution georeferenced imagery. It's usually between 1 and 2 centimeter resolution. And the problem that we have with such great imagery is that we get huge amounts of it, gigabytes even, and the hardest part about it is just how do we extract useful information out of this. It's one thing to make a gigantic TIFF image, super high resolution, but how do we sort of produce information that's useful for people who are buying the data? And that's sort of the main problem that we deal with. And sort of the I would say pilot project that kicked all of this off of Svarmi getting into artificial intelligence would be Skeiðarársandur. So this was a project in collaboration with Landgræðslan, where we were tasked with mapping 70 square kilometers with a drone of the sand plain in Skeiðarársandur in order to assess how the birch is colonizing that sand plain. And of course, this is really high resolution, great data, but our task was basically to assess how much birch is there and count the birch from 70 square kilometers of drone imagery. And this is, if you ever would try to do this by hand, this would be quite an impossible task. So the old way, of course, which most people are familiar with, would be, for example, the automatic classification that you use in ArcMap or QGIS, where you draw a polygon around a certain pixel that represents something you're trying to find, and then apply that classification to the image. That is a form of artificial intelligence in a way, but
this is sort of a more limited approach, the downside being that you have to physically train the model each time, so each time you want to improve it, you have to add more, basically, classification annotation. And also, if you have shadows or changes in the lighting, then sometimes those pixels can be classified in the wrong way. So sort of the newer approach that we are now trying to use at Swarmi would be image classification using AI. And when I talk about AI, I'm specifically talking about deep learning and neural networks. And the benefit of using neural networks is that they think more like people do, and they learn more like people do. So just how when you were a kid, you could learn that every car on the road is a car. You don't need to be told, you know, what size or what shape or what color it is. Your brain automatically takes in extracts the information that's necessary to identify that object. So that's basically how a neural network works. So it doesn't just look at the band numbers, it also looks at the texture and the shape of the thing that you're classifying. You can also scale it to many different resolutions, so you don't have to just look at drone imagery, you can also look at satellite imagery. It uses texture and shape, and it can work in variable lighting conditions because of that. And once you have trained the model improves on its own, so you don't have to put in additional annotation in order to improve. And I'll talk a little bit about that later. So basically, how is this done in practice? I'm just going to give a very brief description. So this is the drone image we have from Skeiðarársandur, and basically it's sort of taken into little squares which are used to train the model. We have ground truthing data, and we have basically what the model predicts. And we use what's called a loss function in order to sort of allow the model to learn and improve by itself. So basically, it makes a guess, and then it iterates based on those guesses and tries to reduce the means error based on the ground truthing data versus the prediction. And so it does this many, many, many times until it finds some solution that sort of minimizes the difference between the ground truth and its own prediction. So that's basically how the model is learning. And so at the end, the results was that we were able to classify the entire area of Skeiðarársandur in about 12 hours of training and running the model versus the 6 months that it was estimated to do manually. And this is just one piece of the classification result. So obviously this is a much bigger area classified. But the yellow would be moss, the white is sand, the green is birch, and then the red is other vascular plants. So you can also classify the axes that you want to look at. You don't have to look at everything altogether. You can look at one thing, you can look at 10 things. So that's another benefit of neural networks. When compared to the ground truthing data that was provided to us, the image was about 95% accurate. So we consider that a pretty decent result. Obviously, the more ground truth data you can provide, the better. And then we thought, okay, can we maybe upscale this method a little bit and apply it sort of all over Iceland? And I'm going to give just one example of a really neat project that we've done with Landgræðslan and actually with Arna, who's sitting here in the audience. She'll tell me if I'm saying something wrong here. But we were provided basically ground truthing data from Landgræðslan from 2010, 2011 about the regions where lupin existed in Iceland, and then tasked with applying that to some rapid eye satellite imagery, also from 2011. So basically using the ground truthing data to train this model in order to identify lupin and sort of map the entire extent around Iceland, or almost the full extent. We didn't have satellite imagery that covered the entire island, but most of it. And so this process, again, was basically we received ground truth data from Landgræðslan from 2010, and then this data was used to train the model on these rapid eye satellite imagery from 2011. The imagery is 5-meter resolution, and we used 4 different bands, so near infrared, red, green, and blue altogether. So that adds a little bit more freedom in the model to, it's not just restricted to red, green, and blue there. And so basically, this one was sort of a neat example because it basically allowed us to look at the images as a binary. So basically, we could
Each training data set, which are here in the left, you can see the prediction and the ground truth, were basically made into a binary raster where pixels that are not Lupin are purple and pixels that are Lupin are yellow. And you can see that, like for example, this is one example of the iteration where it basically would create a prediction like this and then compare itself to its own ground truth. And this required about 30 hours of training and annotating the images from the ground truthing data, and the estimated extent was 130,000 square kilometers of Lupin over Iceland. And the ground truthing data matched the results to about 95%. Did I say 1,000? 130,000. I mean 130 square kilometers. And I just wanted to show basically how this result looks against the satellite imagery. So on the left is an example from Skor, and the right is from Hellissandur from 2011. The purple being what Svarmi identified as Lupin, and the background image is a satellite from 2018. So you can already see basically how the Lupin has been spreading even since 2011 when this classification was done. So this can also be used maybe to compare from year to year and see how much is the extent growing, for example, if you have satellite imagery of the whole country. And basically, lastly, I just wanted to say sort of how you can get in touch with us about doing AI. So currently, it's sort of on a request basis. So people sort of come to us with ground truthing data and satellite imagery if they have it, or we can also fly drone imagery if that's required for kind of like training the data sets and upscaling them. And then we build the algorithm, train it, and give the analytics. So this is possible for many things, not just land classification, but many other aspects. We can even do it on point clouds and thermal data sets, anything. In the future, we would like to have AI technology available online where basically we have pre-trained algorithms. You can go in and find satellite imagery and data that's freely available and sort of train your own data set and get the information that you need. So we're working on this. This is not available yet, but hopefully in the future. And thank you so much for letting me talk. I just put up Victor's contact information and as well Tugri, the founder of Svarmi, in case you have any questions, and you can also email me, of course. Við höfum tíma fyrir eina eða tvær spurningar, ef einhver með spurningu. I was just wondering, with respect to your ground truth, do you have an idea of how large an area you need, percentage-wise, of your entire area in order to do good training? Because the ground truth takes a lot of time to provide, and your model will not be better than what you put into it in the beginning. Yeah, that's a really good point. You sort of answered the question. I mean, of course, the more ground truthing data we have, the better the model will be. But just to give you I can't give an exact number of like you need this percentage of ground truthing data. But for example, on the Lupin extent, you can see the map up here on the left. Those individual red points were single GPS points that were taken of like, here's a patch of Lupin. And then from there, Victor sort of used a watershed algorithm to sort of spread that GPS point to similar pixels on a very limited scale. So basically, if there was a patch of Lupin, he would basically identify everything in that's similar pixels to that as Lupin. So, but you can see it's actually not that many points that was needed in order to create a decent model that fit within 95%. The other thing I want to say is that, of course, you cannot train the model and use those same points to check the accuracy. So, because then you would theoretically get 100% accuracy every time. So basically, you do need to have enough data points that you can both train and test the model and sort of scattered randomly around, preferably.
Ef það ekki fleiri spurningar þá það bara þökkum Sydney bara kærlega fyrir. Næstur Jóhann Thórarinsson frá Landgræðslu ríkisins. Hann ætlar að fjalla drónamyndir í tengslu við endurheimt votlendis. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. Já, ég heiti Jóhann eins og kom fram og ég búinn að vera að vinna hjá Landgræðslunni síðan aldamót. Býtum við. Þetta ríkalega smátt. Já, og landupplýsingar og ég hef aðalega verið með svona eiga við loftmyndir og gerðtólamyndir og kortagerð og GPS-mælingar og svona hitt og þetta. En Landgræðslan rauninni frétti af dróna eftir að ég tók þátt í hjólreiðakeppninni Tour de Kolsvöllur 2014 held ég. Þá var einhver sem tók drónamynd af liðinu hjóla austur og ég náttúrulega deildi þessi meðal vinnuna hjá Landgræðslunni og þetta var alveg frábært. Þannig að náungi sem tók þessar myndir hafa fengið til þess að fljúga yfir annað svæði og telja kindur í fremri emstur held ég heiti. En allavega þá við eigum dróna sem svona einfaldur dróni og við erum líka að eiga við votlendi og við erum með svona vöktunarverkefni þar sem við erum að fylgjast með gasútstreymi og þetta eru 4 svæði sem við þurfum að heimsækja einu sinni í mánuði og mæla. Og svo var náttúrulega ákveðið að því við eigum dróna þannig að einfalt að bara fljúga svæðið og taka myndir. Þá eigum við allavega svona stöðin á því hvernig það lítur út og við bara rennum þá nota maður svona app sem heitir Drone Deploy og maður þarf að logga sig inn. Þetta er bara síma skjámynd og lentist í vandræðum með past lykilorðið en allavega maður er komin inn og við erum búin að tekna heima svæði og það sést greinilega að þetta eru 15 hektarar, það tekur 13 mínútur, það tekur 14 mínútur að fljúga þetta. Við fáum 263 myndir og það þarf bara 1 batteri til að klára þetta. Og svona lítur þetta út og svo bara connect drónu. Og hérna er lagður af stað, hann er búinn að fljúga, búinn að taka 42 myndir, það er 86% eftir batteríun, hann er 7 metrar hraða á sekundu og fjarlægðin í hann 460 metrar. Og svona lítur þetta út sem hann er að taka, þetta er sést greinilega það er búið að vera eitthvað við skurðina. Þarna er eitt mælireitur og hér með sem við erum að moka. Og svona lítur þetta út, þeir eru búin að næst í að hann er rétt tæplega hálfnað með batterið, rúmlega fyrir ekki, og hann er rétt að fara að koma heim. En þið sjáum að myndirnar eru orðnar 347, þannig að þetta er ekki alveg nákvæmt sem hann ætlar að gera. En alveg nóg. Og síðan þessar myndunum safnað saman og ég ætla ekki að fara nákvæmlega út í hvað við gerum eða tímanum í hvernig við gerum þetta, en þetta er forrit sem heitir Pix4D og það er búið að raða myndunum saman og að auki erum við búin að setja inn á myndina leið sem við viljum gjarnan skoða og þá er búin til svona sýndarflug. Þetta er náttúrulega mikið öruggara heldur en að vera fljúga með drónun og taka svona einhverjar myndir af því að þannig að fyrir ekki nú smelt ég villist. Já, ekki með það. Og þá lítur þetta svona út. Þannig að við getum gert þetta eins og oft og við viljum og svo líka náttúrulega ef við tökum nýjar myndir þá getum við ákveðið að fljúga nákvæmlega sömu leið. Við getum tekið leiðina og vistaðana og svo flogið hana aftur og aftur eftir því sem tímanum fleygir fram. Og þarna er líka verið að mæla gróður í skurðinu sjálfum. Það var þessi legokallar En svona þetta gerum við til fleira og það er við skulum aðeins skaffa norður land. Þetta er tekið við
horfum við yfir hérna hópið og sjáum hérna norður á Skaga, þetta heitir Ásbjarnanes og þarna er votlendissvæði og það sést líka að þarna er búið að setja svona pappadisk utan einn hælinn á rannsóknarreitnum og þarna sjást líka svört rör með rauðum tappa og þarna er mælt sem sagt vatnsdýpt og hérna sem þetta er svæðirunni þessum við sér skurðina, þetta er mynd frá loftmyndum og mælipunktarnir eru dreifðir hérna svæðið og svo er hérna búið að taka drónamynd á svæðinu og þá hérna hægt að skoða eins hvernig þetta lítur út. Við berum saman loftmyndina sem er frá loftmyndum sem er hérna í þessu tilfelli 50 cm upplausn og en drónamyndin er 2,6 cm á pixel. Og plankarnir, þetta eru cirka 10 metrar þetta eru 2-5 metrar langi plankar sem eru í reitnum sem sökku ekki alveg niður úr. En svo fórum við aftur og tókum aðeins betra svæði en þið sjáu það að þetta er ekki eins fallegi lítir þessu. Við fengum ekki eins góða svona, var að smá svona skýja þannig að þetta hefur áhrif á hvernig myndi kemur út. En forritið þetta Pix4D réð við að klára þetta og svo kemur hérna annað sem að þetta er sem sagt hæðalíkan og þetta er sem sagt að skoða þetta í QGIS og þarna sem þetta að sína sem sagt skyggingu á svæðinu og smellum á það og sjáum við bara snúa sólinni í aðra átt og hérna en þá var hérna náttúrulega vatnið rennur undan hallar ekki, þetta er svona líka svona sem sýnir hæð og þá hérna fór maður að googla eitthvað og þarna er slóð á hérna YouTube síðu og síðan er sýnt þetta mynd úr QGIS og þarna eru recently used sem sagt tól. Þetta er eitt SAGA-GIS viðbætur og það sem við náttúrulega notað fyrst neðst, það er þetta fill sinks og svo keyrir maður catchment area og svo channel network og hérna einn galli við þetta er það að hérna ef það er með svona hæðalíkan sem er í 2,5 meters upplausn þá tekur alveg mánuð að keyra hérna eins og þetta hérna fill sinks og catchment area. Þannig að það þurfti aðeins að minnka upplausnina og ég fór með þetta niður í 30 cm. Og þá hérna sjáum bara hvernig það kemur út, sko, þetta ekki eða. Já, hérna er einfaldlega líkanið af hérna afrenslinu á svæðinu eftir að það búið á mokkunum skurðan. Ég glemt að minnast á það. Og þið sjáum það að vatnið leitar ofan í rásna þessi skurðina voru. Þarna var sér ítt ofan í skurðina með jarðýtu og hérna ef við hérna förum aðeins lengra hérna er ég bara búinn að merkja inn lita sem sagt vatnið eftir í hvert það rennur cirka og það er greinlegt að dökkblái liturinn að hann nær öllu vatninu og hérna fyrir neðan skurðin sem er hérna þvert og liggur í niður til vinstri og það hérna það virðist veiða allt vatnið en við myndum helst vilja fá vatn til þess að renna allt niður mýrina bara lóðrétt og þannig að það svona gefur augalega að það væri hægt að laga þetta rennsli með því að stípla þennan þverskurð þá fengjum við svona hentur rennsli en svo hérna bara svona til að sýna hérna hvernig þetta lítur út í nærmynd þá hérna erum við komin hérna onni þetta er gamli skurðurinn sem var mókað onni og síðan var sett hérna svona smá það var sett hérna stípla og búin til skurður sem við sjáum ganga hérna til mín til þess að hérna veita vatninu tilbaka við þau veitum að shift nei það virkar ekki, ok. Hvernig verður tilbaka? Jú. Það er sem þið sjáu það annars hefði blái, þessi dökkblái farið bara beint inn í þennan ljósbláa og vatnið runni niður gamla skurðin sem sést þarna. En hérna, svona líka bara til þess að sýna ykkur hérna er reitur, neðsti reiturinn
og vatnið rennur hérna í gegn og þið sjáum hérna rörið mér sem næsti vinstri. Já, næsti vinstri. Og svona lítur þetta út á líkaninu, það er að segja þarna er lækurinn sem er að renna í gegnum reitin. Þýðir þetta þá að þegar við erum búin að grafa ofan í skurðinn að hann grefst út aftur af náttúrunarvöldum innan ákveðins tíma. Þannig að það verður raunlega að gera þetta á öllum svæðum, annars bara grefur þetta svo út. Það er náttúrulega nokkuð augljóst ef ekki að vatnið það vill fara niður og það leita náttúrulega í farvegi og það ef við beinum því bara í öllu í gamla skurðin þá náttúrulega grefst hann út. En þetta var reynda dæmi það hefði verið búið til svona smá hliðaskurður, þannig að það er von. Það ekki fleiri spurningar, þá þökkum við bara Jóhanni kærlega fyrir. Næsta erindi, það er Gylfi Árnason frá Háskólanum í Reykjavík og hann ætlar að fjalla mælingar úr flugvél. Agnir, aska, lofttegundir, ókyrrð og CO2. Getur þú sett þetta í gang fyrir mig? Já. Sjó, hérna ert þú. Gjörðu svo vel. Góðan daginn. Takk fyrir að bíða svona lengi. Ég veit að komið náttúrulega bara út af mér. Ég náttúrulega einhvern veginn sný alltaf öfugt alls staðar þar sem ég kem. Þetta er HÍ, ég er frá HR. Þið tala fjarkönnun, ég ætla að tala nærkönnun. Þið eru búin að tala mikið flugvélarnar og hvar þær eru notaðar. Ég ætla að fara í aðeins aðra notkun. Hérna eru nokkrar flugvélar eins og þið sjáið og drón er náttúrulega flugvél og flugmaðurinn er annars staðar heldur en borð. Í miðjunni er flugvél sem ég ætla að tala aðeins mælingar sem við framkvæmdum á og þið sjáið á þessari flugvél í miðjunni uppi er svona eitthvað sem er álímt með teipi. Það er Mini DOAS nemi sem átt að fljúga með undir ský til þess að kanna hvað mikið af SO2 væri í skýin á milli nemans og sólarinnar eða blás himins sem gekk svona hálft í hvoru. Lengst til hægri uppi það er flugvél sem ég smíðaði sjálfur með nokkrum félögum mínum. Og það eru 3 svona vélar þarna vinstra megin niðri sem hafa verið smíðaðir hér á Íslandi. Það er til fullt af litlum flugvélum á Íslandi sem eru tilbúnar til þess að finna sér eitthvert erindi. Ég var einu sinni mótorhjólamaður, gafst upp á því þegar ég var búinn að keyra alla leiðir út úr Reykjavík nokkrum sinnum. Á einn daginn var ég með öðrum fullorðnum herramanni, kom niður á Hvolsvöll. Hvað áttum við að gera þar? Við fórum inn og keyptum okkur barnaís. Þannig að sko við erum flugmenn, margir, erum áhugasamir að fljúga með einhver tilgang. Það má vera sýnda tilgangur, það má líka vera vísindalegur tilgangur. Það vill svo til að ég er líka með doktorsgráðu í straumfræði og hef sérstakann áhuga á iðustreymi. En flugvélin hérna lengst til hægri niðri, það er náttúrulega það sem manni dettur í hug þegar maður segir rannsóknarflugvél. Flugvél sem er með svona trjónu fram úr sem maður getur fylgst með efnum eða vindi og það er svona kúla á maganum á henni þar sem að sitja einhverjir radarar og lítarar og ég veit ekki hvað og hvað og upp á sjáðu það eru svona eyru sem að líta til himins, ég veit ekki alveg hvað þau eru að gera en þetta er það sem að manni dettur í hug þegar maður segir rannsóknarflugvél og það sem að númer 2 sem að manni dettur í hug er peningar, peningar, peningar og ég ætla að reyna að komast aðeins lengra heldur en þetta segja ykkur frá því að það er hægt að mæla með flugvél ekki svo dýrt, hægt að komast ansi nálægt hlutunum. Það er líka hægt að náttúrulega nota allar þessar flugvélar til einhvers konar fjarkönnun. Þú getur sett myndavél borð og tekið myndir, hvort sem það er dróni eða hvort sem það er lítið flugvél eða stór. Hérna ætla ég að segja ykkur frá því að við flugum á þessari litlu vél sem þið sá áðan það bil 3000 kilometra í tengslu við Holuhraunsgosið. Þá þurftu alltaf að fljúga austur til þess að fara síðan inn í strókin til þess að mæla
in situ agnir og efni. Við fórum bara inn í strókin. Þetta er lýst einhverju 9 flugum sem voru meðalans notuð til þess að meta streymi af ösku eða ögnum frá gosinu og meta SO2 streymi frá gosinu. Við vorum að mæla eitthvað fleira en bara ég nefndi ekki að fara í gegnum það allt. Og eitt skipti þegar við vorum að fljúga, því sem við förum frá Reykjavík, við höfum gripið strókin það er alltaf lega, ég bara lýsa þessu, en ef þú ert með, er þetta hjúlpuvasanum þínum eða ekki? Það er aðeins að lýsa þessu fyrir ykkur bara, takk. Það rítur á einhver takka náttúrulega, er það ekki? Jú, hérna, semst að við það, einhver daginn þá var strókur frá fjallinu hérna sem við gátum gripið hérna og flogið í gegnum í mismunandi hæðum til þess að meta öskuna og SO2 aðalega. Þetta voru þessi 2 hlutir sem við vorum mest að mæla. Og það kom í ljós hérna þegar við flugum þetta að það var eiginlega vindurinn, hann skildist í 2 yfir Heklu sirka. Það kom strókur hérna norðan við og svo annar strókur sunnan við. Svona í millibilinu var miklu minna af efnum. Það var hægt bara bókstaflega að sjá hvað þetta var með því að fljúga inn í það. Flög hérna í Reykjavík, það kom einn daginn, ég veit ekki hvort ég muni eftir í Holuhraunstótuna, það kom einn daginn, það var bara mistur í Reykjavík, bara allt í einu. Þá fórum við að fljúga, ég skal segja ykkur meira það á eftir. Og þið sjá hérna við flugum náttúrulega downwind eða neðanvinds frá gosstöðinni þvert á vindinn til þess að reyna að sjá hvort við getum fundið í raun og veru dreifingu agna í stróknum og þá metið hvað er mikið af annars vegar ögnum og hins vegar SO2 og jafnvel ýmsu öðru sem við skoðum. Og ég ætla að sýna ykkur eitt flugið. Að þarna fyrsta lagi ætla ég að benda ykkur á flugmanni hérna sem er með gaskrímu, en það kannski ekki hollt lofti sem hann var að fljúga gegnum. Við fljúum sem sagt náttúrulega alla leiðina austur og svo byrjum við bara að mæla og förum þvert fyrir hérna strókin nokkru sinnum og í mismunandi hæðum sem að Google Earth hefur hjálpað okkur að setja fram hérna. Þetta er bara línan í kílómetrum sem við fljúum og þið sjáum að við förum eitthvað hérna á neðri myndinni er sem sagt stígandinn er hæðalínan bara, svo hæð sem við erum að fljúa í og hitt eru agnamagn þegar við fljúum og þið sjáum að við förum fyrst lágt þá vel undir strókin og þið sjáum að það koma svona toppar í ögnum, við erum bara rétt að strjúka strókin og svo fljúum við hærra og þá hittum við aftur í strókin, hann er orðinn þrengri og við fáum útslag og enn hærra á bakaleiðinni, fáum enn hærra og aftur hæst þegar við komum hérna undir hann á ákveðnum stað og þetta getum við allt staðsett með vörpun á hotrétt plan með vindáttinni, miðað við hvar gosstöðin er, þá getum við metið hvað er mikið af ögnum að fara í gegnum það plan ef við vitum vindhraðan. Ég ætla að benda ykkur á það líka að hérna eru saman, hefur Google sett saman fyrir okkur agnir annars vegar og hins vegar SO2 og þið sjáum þetta toppar náttúrulega á sömu stöðum og kannski það merkilegasta hérna er það að það sló upp SO2 hjá okkur upp í 35 ppm á mæli. Við vorum að fljúga inn í strók sem var með 35 ppm sem er nokkuð yfir svona lífslíkum mörkum og svona ef maður væri það lengi, en við erum náttúrulega að fara dálítið hratt. Þetta er bara dæmi um það sem við getum mælt. Við fórum til Reykjavíkur náttúrulega heima í Reykjavík, hérna var flugvöllurinn sem við notum, hann er hérna við Bauhaus upp í Úlfarsfelli eða þar. Þaðan fórum við, flugum hérna til Reykjavíkur, lágt í kringum og völlin og upp og niður og út fyrir Gróttu og allt þetta. Og við sjáum þetta að við erum með mælingar hérna eftir hæð líka. Og allt í einu, hérna í akkurat eiginlega 1500 metrum. Við erum að fljúga alltaf í hringi og þá bara pump, þá hverfur öll aska. Og það var nákvæmlega sama sem gerist þegar flugmannur bara sá. Við komum bara allt í einu upp úr mistrinu. Það var bara alveg skörp brún. Algjörlega og það sést hérna í mælingunni, hvort ég ætla þess ekki agnir, jú, þetta er ppm 2,5
sem að það bara hrundi líka. Agnirnar fóru, þetta bara eins og auga sagði. Við sáum bara ekki, engar agnirli og bara komin upp úr þessu. Þetta var alveg ótrúlega merkilega skarpt. Nú við vorum að mæla fleira heldur en agnir á þessum tíma og hérna hef ég tekið vörpun og horfi hérna frá norðaustri í suðvestur í gegnum allt flugið hjá mér, öll flugin, og teikna það svo upp með hæð og span, hvað ég er langt frá miðlínunni í x áttir, eða alltaf ekki 5 km cirka sem þarna þetta nú fínt. Og þá sjáum við það að O3 sem var mælt, við vorum með sem skátum mælt O3, það er eiginlega, það er dálítið alveg niður yfir jörð, en það flugur bara rétt yfir flugbrautunum. Síðan er ekkert fyrir en að akkurat þar sem að strókurinn endar. Það poppar upp aftur O3. Hver veit hvers vegna? Ekki ég skil þetta ekki, ég bara mældi þetta. Hérna sjáum við agnirnar, held ég að sé, TSP, Total Suspended Particles. Að það er vaxandi og það er stærð kúlunar sem er þarna teiknuð, eða ringsins, það segir til koncentrasjónuna, annars er þetta bara þversniðið og hæðin. Hérna sjáum við H2S, SO2 og sjá að þetta er líka skarpt þegar maður kemur inn upp í ákveðna hæð, þá bara snar minnka kúlurnar, það bara er ekkert, það bara enda á sama stað, takk. Nú við erum með correlation matrix fyrir þetta allt, sem þetta á milli H2S, SO2, O3, CO2, allt þetta gátum við mælt náttúrulega. Þetta er skemmtilegt sko, en við skulum fara að snúa okkur að þessu. Sjáu þið hérna flugvélina, hún er með sér spjót sem var byggt í hana, sem tekur isokinetískt loft inn til þess að við skekkjum ekki sýni sem við erum að taka agnirnar úr. Það fer síðan inn í teljara, optical teljara sem telur agnirnar í nokkrum stærðarhópum og þann getum við metið massan. Hérna sjáum við nokkur mæltæki, hérna er SO2 og H2S og CO2 og ég veit ekki hvað, við tökum það bara hérna inn þetta gat hérna. Það bendir ykkur á það að ég á þessa flugvél, ég má þetta. Ég mátti bara, ef ég álíti að þetta sé öruggt, þá má ég smíða þetta í og geri það. Ef ég álíti að þetta sé öruggt að hafa þetta gat hérna, þá geri ég það. Ef ég álíti að þetta sé öruggt að hafa þetta vesen hérna í einu kassanum, þá geri ég það. Ég ávélina, ég er ábyrgur fyrir henni. Þetta er FIS-flugvél og flugmála yfirvöld hafa treyst mér fyrir þessu. En ég má náttúrulega ekki selja þjónustu, ég má ekki fara með farþega fyrir pening eða neitt svoleiðis. Ég er ekki hins vegar undir þessum skilmálum að ég þurfa að fá kvittun frá Boeing eða einhverjum öðrum það að ég megi breyta vélinni eins og ég tel að þarna þurfa að gera. Og ég ætla að halda áfram með það að segja ykkur hvað erum við þá að tala um að þessar FIS eða experimentarvélar, heimasmíðavélar á Íslandi eru til, hvað gera þær sem kannski náttúrulega ert ekki að borga fyrir þotu en þú ert kannski komin úr drónanum. Við erum að tala um það að við getum spannað hæð upp í 4000 metra kannski og niður í 0. Það er óheimilt að fljúga fyrir neðan 150 metra. Það hefur komið fyrir og allavega í flugtaki og lendingu erum við aðeins fyrir neðan það. Það kemur fyrir. Þannig að við getum eiginlega farið niður í harðagrjót ef við þurfum. Við getum farið yfir 100 kilometra. Flest þessi flug sem við vorum að fara, eins og bara flugið yfir Reykjavík og svo í Keflavík yfir flugvellinu og allt það, þetta voru 300 kilometrar sem við fórum bara í einu rykk. Við berum 100 kíló eða 100 kíló eða svona nokkurn veginn, þannig að mælibúnaður getur verið eitthvað svoleiðis. Við erum á 50 til 200 km hraða, einfalt. Við sjáum sjálfur viðhald og rekstur og breytingar. Við getum lært á túnum og vegarspottum ef við erum að vinna með einhverjum sem vill komast í eða laga hjá okkur eða skiptum búnað eða eitthvað. Við erum með staðsetningartæki og kostnaðurinn er svona vélkostar svona eins og jeppi. Og aksturinn á honum kostar kannski svipað á, hún eyðir 10 á 100 eða þið viljið, eða eitthvað svo leiðis. En við erum náttúrulega takmarkaðir, við fljúgum ekki á næturnar og ekki í skýjum. En ég segi þetta til samanburðar, það er til helikóptera, það er til stóra þotur, það er til drónar og þessi vél gæti verið akkurat einhver tíma í akkurat sweet spot fyrir eitthvað sem þið viljið gera eða sem ég er að gera. Það finnst mér voða gaman á þetta. Við erum tilbúinir, eða viljum vera tilbúinir með mælitæki ef það skildur fara að gjósa aftur og kæmi ösku ský á Reykjavík, þá vildum við geta gripið það eða staðfest að ekki sem öska ræða í flugleiðinni.
Það getum við gert beint, bara með að fara í flugleiðina og mæla. Nú við ætlum að mæla ókyrrð, það er turbulence, það er uppáhaldið mitt, 2 mínútur eftir. Ég ætla að þá fer vélinn bara inn í ókyrrðina og hún hreyfist með vindi, því hún er létt og lítil og allt það. Og í henni verða hröðunanemar sem að síðan við getum reiknað út hvað var vindsviðið að gera. Svo við getum sagt, er þetta mikil ókyrrð eða lítil ókyrrð? Það er ekki, það verður magnaður stiki sem kemur á það. Nú ég hef sérstaklega á CO2, gott að stundum efast ég að komi svona mikið upp úr mýrónum, stundum efast ég að skóarnir éti svona mikið, en allavega ég treysti mig til þess að fljúga og mæla hvað kemur upp úr 10 ferkilometra skó. Ég get mælt uppvind CO2 og ég get mælt downwind CO2 með því að fara bara kross fyrir þvert á vindin og mælt CO2 munin. Og ég hefði getað mælt fyrir piltinn hérna frá Landsvirkjun, ég veit ekki hvort hann er hérna ennþá, hefði getað mælt áfokið, það sem er að fjúka á jökulni, ég getað flogið þar í gegn og mælt hvernig agnirnar eru stærð og hvað eru margar og ég getað meta hvað er mikið áfok. En sérstaklega langar mig að fara og fljúga með svona eiginlega sniffer, með CO2 mæli til þess að finna sorsana. Hérna las ég að það væri rosalega mikið að koma Kötlu. Mér finnst þetta að vera svona frekar gróft mælt og væri alveg til í það sjálfur að útvega CO2 mæli og fljúga hérna og finna einhvers staðar hækkun og reyna að finna uppruna hennar og mæla hana síðan með að fljúga þvert fyrir, mæla hvað er lindin að skila miklu. En ef ég væri að eitthvað sem þá get ég líka verið með HTRS-mæli, SO2 og eitthvað fleira sem að menn hafa hugsanlega áhuga á. En þetta væri voða gaman að fljúga hérna að uppruna vegna þess að þessir 100 kilometrar eða svo hérna, þetta er svona svolítið erfitt fyrir mig að samþykkja að þetta sé endilega að koma hérna. Ég myndi vilja finna hápunkt og elda hann að upprunanum. Ef einhver vil sponsora mig í þessu þá ég sko til. Þetta er eiginlega það sem ég ætla að segja, þannig að ég er búinn með tímar akkurat. Takk fyrir. Er það stutt spurning? Ja, það er mjög stutt spurning og stutt svar. Já, það er svarið. Já, það er stutt spurning. Getur þú flogið yfir sjó og sniffa sulfúr þar? Já, ég get flogið yfir sjó en ég er virkilega í klípu ef eitthvað bila hjá mér. Ég er svo vatnsræddur. En ég get flogið yfir sjó. Næst á dagskránni er Gro Birkefeld Möller Pedersen frá Jarðvísindastofnun Háskólans og hún ætlar að fjalla New Historical Lava Flow Map for Hekla Volcano. Gjörðu svo vel, Gro. Takk. Look at you. Fyrir það. Hvernig er hérna? All right. Okay. Before I start, I just want to say thank you very much for the organizers for this conference. It's really nice to see so many diverse remote sensing projects being carried out in Iceland and learn about them. Secondly, I just wanted to tell a little bit about myself. I'm doing research on remote sensing at the Earth Sciences, but since spring I have also been hired to be the project manager trying to form the Remote Sensing Center here at the University of Iceland, and that is what is advertised on our website, the crs.hi.is. And I very much encourage you to go there if you haven't heard about this initiative. And you're always welcome to also ask me to be on our email list and follow our talks. And it's an initiative trying to promote research in remote sensing and facilitate that we are getting better equipment, etc. All right. So now I want to go to the fields of lava fields of Hekla. This is a project that was going on from 2015 and ended this year.
And this mapping project here, the historical lava flow map that we made, is just a side project of it. And I also want to thank my co-authors. So, as you know, Hekla is one of the notorious volcanoes in Iceland that is erupting very frequently, with around 23 eruptions since the settlement of Iceland. It erupted 5 times in the 20th century from the central volcano. And typically, Hekla erupts mixed eruptions, so you start out with a very explosive phase, and then it goes out to a more effusive phase where we get lava flow eruptions. And a lot of research have been done on the explosive phase. This is, of course, a very hazardous part of Hekla's activity, but less attention have been focusing on the effusive phase, and that was what we wanted to do in this project. There exist some lava flow maps. The first lava flow maps was made by Kjartansson back in 1945, Þórarinsson 67, and Jakobsen up here. And then there was a master student who mapped the lava flows in 2013, and actually just as our map came out, ESA also published a map including big parts of Hekla, not the southern part. But our map is basically available, and I'm going to show you the site where you can download it and see how some of the data we used for this. So how did we use remote sensing data to map these lava fields? We had an archive of historical aerial images. These images are located at Landmælingar, and they actually go all the way back to 1945 and 46. The images are stereo images, so it's possible to make digital elevation models from them. And here you can see all the images that we processed here. The orthophotos have quite high resolution, taking into account that they acquired many years ago. And our DEMs had a resolution around 5 meters down to 10 meters for the earliest survey in 45-46. So when you're processing the old historical archives, the first thing, of course, is to find the relevant photographs, and that is done by looking at the old flight charts where you can see where the plane have been flying. Then you go to Landmælingar and find the right boxes and look at the images and see if they're of any use. And then there is very good facility where Landmælingar can scan the photographs into digital versions. In this study, we used ERDA stereophotogrammetry toolbox to process the data, but as you already heard, there are many different softwares out there. The first thing is to basically try to approximate the orientation of the images, exterior orientation, then the interior orientation of the different cameras. Of the old cameras, of course, there's less information for the newer cameras, so there was more challenges with the old surveys. And then when you have done that, you can do auto-stereo matching, so you're basically creating a good overlay between your images by making a lot of tie points that are connected, connecting all the images. And you have to check these tie points because there are errors, so there's some manual editing. And when you're finished with that and you're happy about the tie images, then you can basically do your DEM extraction and auto-rectification of the images. And here you can see the different DEMs that we're using, or we created from this study. And we can, of course, also, when you have a series of DEMs, you can do differential DEMs, meaning you can see where you have had a lot of change. And this means that we can basically go back in time in this area and look at how the area has been evolving. This is an area a little bit north of Hekla. This is Hringlandaroyn from March 1767, this flow lobe here. And you can see what it looked like, the area in 1960. And then you can fast forward in time and see what the image looked like in 1970. And you see really big changes have happened because of the 1970 eruption. 2 fissures opened up here, and you can also see a significant amount of tephra have been deposited on top of Hringlandaroyn. And then with our differential DEMs, you can see our thickness maps here of the lava, so we have a very good hand on the thicknesses and the volumes, and of course also the outlines of the lava flows as well.
So we used that and did that for all of the lava flows in the 20th century. And what is important here is basically to say that having these maps that we published in GRL last year actually allow us to subtract these lava flows, go back 1945-46. We know exactly where the lava flows was in the 20th century, and then look at what Hekla looked like before. Because with these 5 eruptions, Hekla actually changed very significantly over this 100 years. But of course, we don't have remote sensing data further back in time, so we also need to do some field work in order to try to assess the ages of the lava flows. And so we have been around in the field to do all kinds of different checking stratigraphic relationships, making tephra profiles, and also checking some of the vegetation, because it can give you an indication of the age as well. And this is just some examples of the type of landscapes we were working in. There's a lot of tephra. Some areas it's very hard to see the boundaries, and you actually have to walk the line. These are examples of the tephra profiles that we were digging, and some vegetation analysis that was also done. And then, of course, also another source of information that is important when you're going back 1,000 years is the historical records. And Hekla is particularly fortunate in the sense that not so far from Hekla, you have had its inhabited areas throughout the entire settlement, and you have had Skálholt quite nearby. So there are quite good historical records that can tell us something about the eruptive activity when we're trying to relate the different lava flows to ages. From 12th century, there are fairly good descriptions after 1693 and onwards. So we basically made a table where you can see what has been described where, and generally there has not been so many descriptions of the lava. It's not what's of the main concern of the people. It's more the earthquakes and the tephra. But with all of this data combined, we basically made this new lava flow map, and here you can see historical lava flow map of Hekla. And you can see that we have basically 16 units where we are fairly certain about the ages of the lava flows. But then there are also quite a few units where we think they are of historical age, but we have not been able to age constrain them. We can also go further back in time and basically strip off what happened in the 20th century at Hekla Central Volcano, and you can see what the map looks like here. And the thing is that you can look at all of this through our landscape portal, the IMAS landscape portal, and actually now it's also available through the Icelandic Catalog of Volcanoes. And I'm going to show you that in a little minute. This kind of map, of course, is important from hazard perspective. We can say something about where we've had opening of vents during eruptions, how far away from Hekla, which areas have been erupting the most for fissure eruptions. And we can say something about the length of the lava flows. The longest lava flow is from 1300 that have run around 20 kilometers away from Hekla Central Volcano. But within the last 250 years, the lavas have run about 8 to 10 kilometers away from Hekla. So yeah, this is the maps. They are open access for you, so you can go and look. And you can look at the old historical images there as well. And then I wanted to go to Google, which is not open anymore. How can I go back to Google? It was closed down, I think. Should I just end it up here? Okay. So here. So I just wanted to show you this landscape portal that we have, which is made in collaboration with Swami. And I hope this is not taking too long time. So basically, you can do your own time travel around Hekla if you have a favorite spot, or you know of some areas that have been disappearing because of the tephras from the 2000 or the 98. Then you can basically travel back in time here
and look at our landscape portal. I just want to go to the ridge itself. So this is Hekla volcano. What you see down here, I hope you can see the cursor, is the ages of our aerial survey. So you can basically slide back through time, and you can see the changes in between different eruptions. So I'll just slide back all the way to the 45, 46, which is basically, I would assume most of you have never seen Hekla from this time unless you have had access to these images. So you can basically look, and you can also look at the quality of these images. You can actually go quite close. This is quite remarkable. And then you can look at what happened in the 1947 eruption, and you see that there are new lava flows that have been in place here. You can go on the other side and see the effects of the eucalypts that come down here on the northwestern side. So this is before the eruption in 47, and then when we get our acquisition from 1967, you can see a lot of sediment that have been deposited. You can see the sand over here have been changed. On top of that, we have all the lava flows put in here. So if you want to look at the outlines, you can do that. So you can go, let's take 1947 here. Oops. And you can see the outlines here. And you can choose whatever outline you want to see from these historical lava flows. And then actually, one thing, you can download everything. You can download the zip files, and you can download the paper where you can see how this was done, so you know the limitations of the data set. So I'll just very much encourage you to use this. If you have interest in old historical images, there is some time to be spent. Thank you very much. I don't know if there's time for questions. Yeah. Yeah. Hi, thank you very much for that. With the older flows that we haven't managed to date, is it possible to date by some chemical is it possible to date older flows by some chemical or decay rate method for flows that we don't have any historic data on? I mean, it's not very easy with these type of lava flows when you have basalt and basaltic andesite to date them. It's hard to find any charcoal or things like that that you could use for dating. So it is actually quite hard to date them. I think the best way is to go with the tephra layers. So you have to be an expert, and actually the amount of work that has been done on the lava flows themselves for tephra profiles is not so much, because it's notoriously very difficult to make a good profile on a lava flow because it's an undulating surface. So yeah, I think the tephra layers are the best way to go. Yeah. Næstur á dagskrá Kolbeinn Árnason frá Landmælingum Íslands og Verkfræðistofnun Háskóla Íslands. Hann ætlar að fjalla hitamyndatöku úr flugvél. Já, komið sæl, ég heiti Kolbeinn. Ég vinn í sameiginlegri stöðu í fjarkönnun hjá Landmælingum Íslands og Háskóla Íslands. Hjá Landmælingum þá fáumst við aðalega við landflokkun, samevrópska landflokkun sem endurtekin á 3 eða 6 ára fresti með nýjum gervitunglamyndum. En hérna hjá háskólanum þá
er ég einhvers konar, eða hefur verið einhvers konar verkefnisstjóri fyrir að koma upp hitaskanna fyrir flugvél sem tekur hitamyndir úr flugvél. Ég fór í gegnum glærurnar mínar í morgun og komst að því að þetta er allt of mikið, þetta er allt of langt. Þannig að ég verð að fara bara á hundavaði í gegnum fyrsta hlutan sem eru sem sagt nokkur grundvallar atriði varðandi fjarkönnun á hitaeinröðu sviði, en síðan fer ég þá hægar í gerð að gera grein fyrir hitaskanna verkfræðistofnunar og síðan er seinasti hlutinn þá niðurstöður úr tilraunaverkefnum og verkefnum sem við höfum unnið á seinustu árum með þessum skanna. Sem sagt, nú gef ég í. Þetta er gegnhleypni andrúmsloftsins sem sýnir að við höfum þarna 2 glugga til þess að mæla varmageislun í. Það eru þetta 3 til 5 mikrómetra bil og síðan 8 til 14 mikrómetra bilið þar sem er akkurat þar sem nemin í okkar tæki er næmur. Ég þarf aðeins að minnast kannski á svarthluti en fer mjög hratt yfir þetta vegna þess að svarthlutur er það ídeal efni sem miðað er við í þessum fræðum. Svarthlutir eru efni sem gleypa í sig alla áfallandi orku og þetta, en geisla líka frá sér allri orkunni þannig á þann hátt að hún er eingöngu, eða geislunarstyrkurinn er eingöngu háður hitastiginu. Raunverulegu efni þau víkja frá þessari reglu með einum eða öðrum hætti og hæfileiki efnis til þess að geisla frá sér orku, hann er ákvarðaður með svokallir eðlisgeislun sem er táknuð með epsilon. Epsilon, skilgreiningin á henni er þannig að epsilon er geislun efnis við ákveði hitastig Tx deilt með geislun svarthlutar við sama hitastig. Epsilon er 1 fyrir svarthlut en fyrir öll náttúruleg efni er epsilon minna en 1. Lögun ferlana, svarthlutaferla fyrir mismunandi hitastig eru þarna á þessari mynd. Geislunarferill jarðar er við 300 gráður en geislunarferill sólar cirka við 6000. Þetta er jörðin, þetta er sólin. Heildarvarmaorkan við ákveði hitastig samsvarar flatarmálinu undir viðkomandi ferli. Það er sem sagt integreraður kurvan yfir allar bylgjulengdir og þá fæst út heildarvarmaorka svarthlutarins sem er þessi einfalda jafna hérna að heildarvarmaorkan er í réttu hlutfalli við hitastigið í fjórða veldi og þá er sama hvort það er miðað við kinetískt eða snerti hitastigið eða geisluna hitastigið sem við mælum með fjarkönnun. Munurinn á svarthlut og síðan raunverulegu efni felst í því að hérna kemur þessi faktor epsilon inn í jöfnuna og hann er minni en 1 og það þýðir að svo geislun eða geislunarhiti sem við mælum hann er lægri heldur en snerti hitastigið fyrir viðkomandi efni. En hér er mjög stutt eðlisgeislun náttúrulegra efna sem er yfirleitt háð öldulengdinni og er minni en 1. Það efni sem er næst því að haga sér eins og svarthlutur er vatn og við sjáum þarna á efri kurvinni hér á myndinni. Hvað er þetta? Þarna. Efri kurvinni að þar fellur kurvan fyrir vatn nánast ofan í svarthlutskurvuna fyrir sama hitastig. Dökkar bergtegundir þær hafa háa eðlisgeislun en ljósari bergtegundir hafa lægri eðlisgeislun og þær víkja frá svarthlutakúrfunum meira fyrir
fyrir ákveðna bylgjulengdir heldur en dökku efnin. Þetta heppilegt á Íslandi vegna þess að við erum aðalega með þetta dökka basíska grjót sem haga sér þá nær því að vera svarthlutur heldur en ljóst grjót. En þetta þýðir það að það er hægt að greina í sundur mismunandi yfirborðsefni á hitamyndum þó að hitastigið sé það sama. Það er eingöngu eðlisgeislun viðkomandi yfirborðs sem ræður þessu. Gróið land kemur út öðruvísi heldur en ógróið, blautur jarðvegur öðruvísi en þurr og svo framvegis. Við sjáum hús og við sjáum götur og aðra hluti á hitamyndunum þó hitastigið sjálft sé rauninu það sama. Sambandið á milli geislunarhitastigs, TRAD og snertihitasstigsins fyrir raunverulega efni kemur þarna fram. Það er margfaldað með fjórðurótina af epsilon sem þýðir að geislunarhitastigið, þetta hitastig sem við mælum úr flugvél eða gervitungli, það er ævinlega lægra heldur en snertihitastigið. Hér höfum við töflu sem sýnir fyrir mismunandi yfirborðsgerðir eða yfirborðsefni sem öll eru við sama hitastig, mælum með fjarkönnunar aðferðum hitastigið á þessum yfirborðsgerðum og sjáum þá að eftir því sem eðlisgeislun er lægri, þeim mun meiri munur er á snertihitastiginu og geislunarhitastiginu. Eitt í viðbót, það er dægursveiflan. Sjáum hérna mismunandi yfirborðsgerðir, hvernig hitastig þeirra breytist yfir daginn eða yfir sólarhringinn, hvernig mismunandi efni hitna upp yfir daginn. Sjáum að vatn og málmhlutir hitna mjög lítið yfir daginn en aftur á móti eru berg og jarðvegstegundir að þær hitna mikið og þær krossa þarna kurvuna fyrir vatn og gróður. Þannig að land eða ógróið land er heitara á daginn heldur en á nóttunni, en þetta er öfugt sem sagt er kaldara á nóttunni en heitara yfir daginn heldur en vatn eða sjór. Ein mynd hér til þess að kannski að sýna þetta, að þetta er gervitunglamynd, þetta er dagmynd. Við sjáum að sjórinn á efri myndinni, hann er kaldari heldur en landið. Efri myndin er tekin á hitaeinrauðu sviði, svart er kaldast og hvítt er heitast. Neðri myndin er tekin í sýnilegu ljósi. Það er gróðlaust land dökkt en gróið land er í mismunandi gráum tónum og snjór og jöklar eru hvítir og ský. Dökkt þurrt yfirborð, það hitnar náttúrulega mest yfir daginn vegna inngeislunnar sólar, en það væri freistandi að álykta sem svo að þessi ljósu svæði sem við sjáum hérna og falla ofan í virku eldgosa eða virku eldvirku beltin á Íslandi. Þessi ljósi litur sýni einhvers konar aukið hitaflæði upp í gegnum yfirborðið á þessu virka svæði. En ef við berum þessar myndir saman þá sjáum við að þessi ljósu svæði þau korrelera nákvæmlega við dökku ógrónu svæðin á myndinni sem tekin er í sýnilegu ljósi. Og þetta sem sagt sýnir okkur það að inngeislun sólar eða áhrif sólar eru svo mikil að þau kaffæra gjörsamlega veika varmageislun upp í gegnum yfirborðið. Sem sagt að hitamyndir sem eru teknar að degi til, að þær eru í fæstum tilfellum til mikils gagns í sambandi við, í sambandi við jarðhitarannsóknir. Þá er að hita skannin. Nú erum við búin að eyða 2/3 af tímanum. Þetta er ekkert nýtt.
En sem sagt tilraunir með hitaskanna þær hafa staðið frá því á 10. áratugnum. Við höfum gert endurbætur á þessum skanna, bæði festingar, þannig að geometrisk bjögun er horfin úr gögnunum, skráning beint á tölvu gerir kleift að skrá meira gagnamagn í einu og endurbætur á úrvinnslutækninni þýða ódýrari gögn. Og í rauninni er komið þarna nýtt tæki sem býður upp á reglubundna og ódýra þjónustu á ýmsum sviðum. Það er gert út frá Reykjavíkurflugvelli, það er flogið að næturlagi eða minnst eftir sólsetur. Við höfum sérhæfða mælingarflugvél til afnota sem er búin öllum nýjustu græjum og nemi skannans hann er kældur með fljótandi köfnunarefni til þess að ná þessari næmni sem sóst er eftir í þessum mælingum. Hér eru helstu kennistærðir þessa skanna. Við sjáum hérna að þetta er svona mynd af skannanum. Við höfum hérna speglakerfi sem speglar geislun af yfirborði jarðar hérna yfir á þennan nema sem er kældur með köfnunarefni eins og ég sagði. Mótorinn, þessi snúningsspegill, hann snýst 60 hringi á sekundu. Þannig að þessi punktur hann fer hérna þvert á fluglínuna sem er þessi hér. Mælir hérna þessa myndlínu á 1/60 sekundu og síðan er hreyfing flugvélarinnar fram á því sem sér það að næsta fluglína hún kemur til hliðar við þá á undan og samhliða henni. Það er safnað 60 punktum á sekundu, 60 línum á sekundu og yfir 1000 punktum í línu. Gögnunum er safnað með 16 bita upplausn, það eru yfir 60.000 gildi, mismunandi gildi, gríðarleg næmni eins og ég segi, 0,03, við getum séð mun á 0,03 gráðum og við höfum breytt mælisvið, þannig að tæki fer ekki í mettun þó að við séum að mæla þarna 1000 gráðu hita sem getur þá verið rennandi hraun eða eitthvað slíkt. Þetta er mynd af svona hjartanu í svona skannhausnum sjálfum. Við sjáum hérna inn í þessu hylki, þessari hvítu hlíf eru speglarnir og neminn horfir þarna í gegnum og þetta hérna er sem sagt lokið ofan á nemanum sem síðan er hellt þarna ofan í fljótandi köfnunarefni. Á endanum sjáum við þá í mótorinn hérna sem snýr þessu öllu saman. Við höfum mælingaflugvél sem loftmyndir nota reynda líka. Skannin er komin þarna í ákveðið sæti sem er stabiliserað, hreyfist, núllar út allar óreglulega hreyfingar flugvélarinnar og hérna sjáum við ofan á neman í tækinu. Skannhausin er látin síga niður úr botni gegnum lúgu í gólfi vélarinnar meðan á mælingunni stendur og svo koma nokkur dæmi hitamyndir úr nokkrum verkefnum. Við höfum hérna mynd til vinstri af einagrunargöllum í húsum. Við sjáum þarna burðarvirkin í hústökum í Kópavogi, sjáum þarna fornminjar á Gásum, þar sem var verslunarstaður á miðöldum. Kringlótta fyrirbærið mun vera kirkjugarður. Hér er merkileg mynd sem sýnir flæði út í Þingvallavatn undir hérna hrauninu. Hún er tekin rétt eftir að sólin kemur upp og við sjáum hérna að sem sagt geislunin, endurköstuð sólargeislun af austurhlíðum, hún eyðileggur í rauninu, hún yfirgnæfir allt annað og kemur gjörsamlega í veg fyrir að myndin af landinu sé nothæf. Þetta skiptir ekki miklu máli fyrir vatnsyfirborðið vegna þess að vatnið breytir ju ekki varma tregðan í vatninu eða slík að hún breytir ekki hitastigi sínu svo glatt. Við getum mælt stórar, má ég fara 1 mínútu fram yfir? 1 mínútu. Getum mælt mjög stór svæði í einu. Þetta er hérna Reykjanesbær og Keflavíkurflugvöllur og ef við skoðum hérna þetta svæði hérna aðeins betur, þetta flughlað,
að þá lítur þetta svona út. Myndin er tekin í myrkri klukkutíma eftir sólarlag og þarna sjáum við skugga af flugvélum sem voru hérna fyrr daginn. Vörpuðu skugga á planið en þessi skugga sjást ennþá mjög vel þó að hitastigsmunurinn á þeim og því sem er fyrir utan skuggana sé innan við 1 gráða. Hér er mynd sem sýnir svæðið, við getum tekið mjög stór svæði, hér er 360 ferkílómetrar stórt svæði sem sýnir sundin við Reykjavík, hún er kvörðuð með mælingum á jörðu niðri og þannig að hver litur á þessari mynd svara til ákveðins hitastigs. Stækkun upp úr þessari mynd sýnir Fossveginn, sjáum þarna Nauthólsvík og sjáum Fossvogslækinn og sjáum þarna yfirfall frá heituveitunum á Öskjuhlíð, en við sjáum líka minnst kosti 7 litlar skólpútrásir á þessari mynd. Stækkun sundin við höfuðborgarsvæði 2018, ég er konið -1, aðeins til þess að bera saman við mynd sem var tekin 1995. Svona leit þetta út þá rann skólpið þarna nánast beint í sjónu út allt í kringu Reykjavík. Hér á þessari nýju mynd er þetta allt saman horfið. Því hefur verið veitt í burtu, skólpútrásirnar sameinaðar og skólpið leitt 6 km út frá ströndinni og þar sjáum við, þar kemur þetta upp. Það er hér, þessi flekkur hérna sem er kaldari heldur en hverfið sem sýnir endan á rörinu. Hérna Ægiseiða, hitaveitu yfirfall, kemur kannski illa fram á þessari mynd en sýnir næmnina í þessu skanna að við sjáum þarna krakkana sem í fótbolta á gervigrasvellinum á KR. Hitaveitulagnir sem hérna eru farnar að bila og svo koma hólurhraunið, ég hef ekki tíma til þess að fara í gerna það. Fyrirgefið þið, þetta er hérna. Það er ekki tími fyrir spurningar. Það er engar spurningar. En það er komið að síðasta fyrirlesaranum. Það er Muhammad Áferri Stama. Hann ætlar með fyrirlestur sem erindi sem heitir The 2014-2015 Lava Flow Field at Hvalárhraun, Deriving Physical Properties of the Lava Using Multi-Remote Sensing Techniques and Datasets. Gjörðu svo vel. Takk fyrir. This is basically my PhD project with my supervisor and advisor, Arman, Inga, Magnus, and Thor. And yeah, I will start here. It's basically, I try to derive the physical properties from lava flow during the eruption and post-eruption. This is the outline. Yeah, this is during the eruption and post-eruption. So this is a few facts about Hvalárhraun. The eruption started in 2014 and 15 until its 6 months eruption. So it's the largest effusive eruption in Iceland since 230 years and has an area around 83 square kilometers and volume around 1.2 kilometer cubic. And let's do here, mostly in the lava flow or volcanology application for the remote sensing is using the infrared, radar, and mostly optical. And infrared, mostly they derive the temperature, radiant flux, mass eruption rate, even calculate the volume. And from the radar, we can derive the morphology, surface roughness, and also the thickness. And for the optical, we can make also the lava morphology and then mineral deposit there or surface depth there or the alteration of hydrothermal. And in this study, we mainly focusing on during the eruption, which is it's deriving the thermal properties, and then post the eruption, deriving the surface discrimination of the lava, and then
deriving the lava surface roughness. Okay, we start from during the eruption. It's starting on 31st of August. This is already published. You can read this one, and this is open access of this one. So in here, we use mostly from satellite, So basically in this, we use only Landsat 8, only the band, this is band 6, and thermal infrared in band 10. So this acquisition time is set following the availability of the good of the data, which is not cloudy. This is the data sets from 6th of September until February 2015. This is from the band 6, and this is from the band 10, the thermal infrared, and this is shortwave infrared. This is the black body graphic, like Colbert showed to us. This is basically the signal that detected from the satellite, and this is agree with this with the graph itself. But in the band 7 is oversaturated. That's because of the lava. It's too hot, so it's not detected in here. Okay, from here here. We develop new techniques. This is automatic techniques for deriving the thermal anomaly in the lava flow. So basically, we use the radiance in shortwave infrared and thermal infrared, and then from that, it's automatically classified which one is hot and which one is not. Like in here, the thermal anomaly sign is more than 0.1, which means it's hot, which is not mean like hot, real things hot, but this is like we divide into warm crust domain, which is lava is already cooling, but it's not completely cool, still warm, and hot crust domain, which means it's like lava is become crusted or cooled, but it's not warm, but it's still hot, and then active lava domain, which means the domain is the lava flow still really hot or fluid. Here the value of the TEI. From that side, after we got this value, more than 0.1, then we calculate the subpixel temperature. Basically, this is a really simple method. We assume one pixel in satellite. For example, this is Landsat, is 30 meters by 30 meters. Has a lot heterogeneous of the temperature. But in this case, we only assume in lava we have hot temperature and also cold temperature, which means in here we want to derive the hot temperature in this lava flow. So in order to do that, we have to assume the cold temperature there. So in here, based on the TEI, we derive the cold temperature based on the TEI and thermal infrared band, which means from the warm crust, the surrounding temperature or the cold temperature is 25 degrees, and for the hot crust is 50 degrees, and then active lava is 85 degrees. This is based on the minimum temperature that detected from the thermal infrared. And after we assume that one, and we iterate this until we get the hot temperature. This is the result that we can get. We can go to September 6th first here. This is the special temperature of the lava flow in 6 September of Halurun. We got the highest temperatures around 1185 C, which is really hot here around the fan. And this is the P, or the area, which means 13%, which means it's like 13% of the 1 pixel is covered by hot temperature. And this is the trend. You can see this is the hot temperature, the red one, and the green one is the hot crust, and this is the blue one is the warm crust. And we tested from the field data in the 2nd December. Fortunately, we have overlapping thermal camera and then the satellite, and the area is
there in the red button. We got there. Here, the area, if we zoom, we got around 1096 degrees with the covering area 3.05 meters square. And then this is the breakout from the satellite from the thermal camera in 2nd of December. We got maximum temperature there is 1047 degrees Celsius, which is, yeah, it's quite close, but it's not really close in terms of, this is different 50 degrees, but yeah, it still makes sense from the satellite. And the area itself for the breakout is 4.52 meters square. But as you can see there's a lot of temperature in the thermal camera itself. It's not only 1047 degrees C, but it's heterogeneous temperature. So in this method, we only use two thermal component there. And from the temperature, we can get the thickness of the crust of the lava flow, which basically from the radiant, convective, and conduction. This is again the simple method that we can get here. But here we introduce a new parameter here, H, which the H in the radiant and convective. H, which means the Hurst coefficient. It shows how rough is the lava itself. So the roughness of the lava itself we derive from another data set, which is from radar, from Sentinel-1. So the Hurst exponent, Hurst coefficient is range from 0 to 1. 0 it means really rough, and 1 means it's really smooth lava. So like this. So if the signal comes to the lava flow, if the backscattering higher, which means it's really rough lava, and if we get really low number of backscattering, which means it's really smooth lava flow. Here the data from the Sentinel. We try to derive the roughness from here. The red one is smooth surface, which means in the channel, really smooth. It's not completely smooth, but it says in the backscattering it's smooth. And then the crusted lava is rough, and there's a really rough lava. And we normalize the H with the 0.5 because the study from Shepard et al. Showing the geological structure have a tendency cluster in 0.5 roughness. That. And after that, this is the result of radiant flux in order of gigawatt. This is the peak in the eruption, and then this is the end of the eruption. And this is the crust thickness. In the channel, we got the 2 meters thickness, and then in here, in the edge of the lava, we got maximum 15 meters. So we assume this 15 meters is constant during the eruption. So every time I check the data, it's a result always 15 meters. So it's assumed the average thickness multiplied by the area of the lava flow. We got around 1.26 kilometers square in the volume of the lava. This is, we have the ground truth also from the field. The measurement of the lava flow to height is from 3 until 4 September. Sorry, this is not 2017. 2014. And here if we compare satellite crust thickness from 6 September 2014, and the red one is the field measurement of the lava height from 3 until 4 September 2014. Of course, we have a really huge gap there. That's could be because of the temporal gap. The lava in the 4 September is already getting thick there. Or could be the model itself is not fit. So yeah, this one. This is a 3D model of the crust surface of the hologram. And then the post-eruption, we got the lava surface discrimination and lava surface roughness. This already
published also in remote sensing, and it's open access. So here, after the eruption, the lava is cool, and then it's have a diverse surface morphology, including the surface type in the surface of Halurun. So that's why we need to classify, what kind of surface there. So here we got the airborne hyperspectral from NERSC, from the UK, flight over 8 lines there, but we are only focusing on the fan and the box, red box there, number C. So from here, from the data itself, we got the, we defined the algorithm from here. We did the atmospheric correction and then bad pixel masking and geo correction of the data. After that, report rejection, resampling, and then these two I will explain later here. So what is MACC and linear spectral unmixing? So in here, SMCC is, for example, in the black one we have from the satellite or from the airborne, we have the pixel. We have the pixel with mix of surface. This is not temperature, but this is a surface type there. So we need to unmix signal between the pixel, that one. So this algorithm will find the N-member. It's called N-member. In total, we acquired 15 N-members. And then the first N-member that's selected by this algorithm, it's the hot lava or saturated incandescent lava. And we group this, I will show you the N-member, this the 15 N-member we got. So we group this 15 into the 6 different lava surface. Oh, sorry. On the top, left top is basalt, and then right is the hot material, and in the middle left, this is the oxidized surface, and then the right in the middle is sulfate mineral, and this is water in the bottom, and that the right bottom is noise. I will show you here. And then the basalt. This is indicate the presence of the dominant basalt abundance pixel throughout the image. So if we see the image of the basalt, it's like this. It's almost yellow all over the image because it's mostly the image itself contains all the basalt because that's the lava. And then, yeah, here the photo. It's mostly like this, although there's some mixing there. And this is the N-member is oxidized surface, which is contain N-member 3, 6, and 12. And here, if we can see the abundance here, dominated in fan. If we see in the photograph, this photo taken by Kate and Rob, over there. So this is mostly oxidized surface there in the fan, which had a good agreement because it's high oxidized there. Okay, it's finished. I will show image again. Here for the hot material, this is a really hot material that I detected. If we see in the false color, that's a red, which means it's hot material, and then this is sulfate mineral. It's commonly identified as ternadite here. You can see in the field like this. And this is the water, mostly glacial river. And this is the noise. I will jump to this one first. Oh yeah, this is the true color image. And if we see the abundance, it will be like this. We can differentiate between oxidized surface sulfate mineral, where's the dominated surface mineral, and basalt. This is most likely like a classification, but this is like per pixel mixing, something like that. So like that, the yellow color is mixing between red and green, 75% and 25%. And this is if we see from LiDAR perspective. And then for the surface roughness, this is in preparation. Hopefully next week it will be available. Not for the submission, this for, okay. I think my time is finished.
Actually, this is 40 minutes for 40 minutes, but yeah, it's for 50 minutes. Thank you. You can read the discussion. Spoon again? No. Now? No. Þá fyrirlesturum lokið í dag, en það sem að tekur núna við hérna pallborðsumræður sem að Ingibjörg Jónsdóttir ætlar að stjórna og Inga, bara gef þér orðið. Já, takk fyrir. Ég ætla nú kannski að segja sem minnst, en ég ætla að fá að kalla upp pallborðsþátttakendur. Það Snorri Græl frá Landhelgisgæslu Íslands og Eydís Líndal Finnbogadóttir frá Landmælingum Íslands, Steinunn Kristjánsdóttir, prófessor í fornleifafræði í Háskóla Íslands og formaður Fjarkunnarfélags Íslands, Gunnlaugur Magnús Einarsson, líka hjá Ísor. Já, heyrðu, það ákveðið að við setjum það ákveðið hérna. Já, það við kannski stelust augnablik fram yfir klukkan 6 og við sínum ekki að klippa ykkar tíma. Þess vegna vorum svolítið stressuð með tíman og vorum svolítið grimma og mjög áhugaverða fyrirlestra fyrir dag. Nú, ég ætla að aðtók hvort að Snorri væri til að byrja og síðan bara í þeirri röð sem við standum þarna, bara segja örstutt frá svona hvað þið eru að gera og ykkar stofnanir og svona framtíðarsýn og svona hafa bak við eyrað hvernig þetta nýstofnaða félag, Fjarkunnarfélag Íslands, hvernig það getur bara haldið eða svona eftir fjarkönnun og samstarf og svona samtal eins og hefur verið kannski svolítið í dag, ef við erum með hugmyndir fyrir það. Snorri. Já, takk fyrir það. Það greinlega, það búið að vera mjög spennandi að vera hérna í dag og það greinlega mjög mikið fróðleikur samankomin hérna. En já, fyrir að vera að tala fjarkunnun, þá hugsa ég tengingar og mikilvægi þess að viðhalda tengingum og sjómenn eru einmitt eitt af mikilvægi hlekkjum í upplýsingaöflun Landhelgisgæslunnar. Fyrir okkar augu og eyru á hafinu og þess vegna mikilvægt að halda góðum tengslum við þá. Fyrir samt bara einn og mörgum hlekkjum, tilkynningarskyldu sjófarenda og sjálfvirkt auðkennikerfi skipa alltaf að þróast. Þetta mjög mikilvægt og hérna síðan erum við að fá staðsetninga skipa í gegnum gervitungl núna, að fara að þróast það líka og fara að koma síma upp á forrit til að auðvelda tilkynningarskylduna vegna farþegafjölda og skila ruslu og svo framvegis. En ef að hægt að segja það fjarkunnuna keðju Landhelgisgæsluna, þá eru gervitunglamyndir til að greina skip og oljufleki á hafi og við erum að panta það bil 40 svoleiðis myndir á mánuði. Svo flugvélin okkar auðvitað mjög mikilvægur hlekkur en hún ekki alltaf til taks hér heima því miður. Í vor og sumar, aðeins lengra frá segir hún, í vor og í sumar þá vorum við með dróna hérna á Íslandi frá Siglingaöryggistofnun Evrópu og hún reyndist okkur mjög vel. Þetta voru stórdróna yfir 1 tonn og 15 metra yfir vængjum og hérna hún nýtist okkur vel í löggæslu, í fiskveiðieftirliti og fleira. Og mér langar kannski að taka fram að hún gaf okkur tengingu, eða hún stofnaði tengingu við auðlindir okkar og hún myndaði broadcast frá skipi, eða hann myndaði broadcast frá skipi og þannig sáum við hvernig við erum að nýta eða nýta ekki auðlindir okkar í hafinu. Þetta var mjög fróðlegt. Kannski aðeins á framtíðinu þá, að við erum að skoða þessi drónatækni svolítið og við erum að skoða dróna borð væðskipi, þyrludróna þá sem getur flóið kannski 50 sjómíl út frá skipinu og við erum líka að skoða þyrludróna sem hægt að vera með sniffer á til að
mæla brennisteinsinnihald skipaolja og loftmengun frá skipum. Þannig að það svona tvennt. Allavega. Takk fyrir þetta mjög áhuga. Já, sælveri. Ég frá Landmælingum Íslands, heiti Eydís. Fyrst takk kærlega fyrir þennan dag. Þetta var ákaflega upplýsandi og ákaflega áhugavert hvernig verið að nota þessi gögn hérna í dag. Og við hjá Landmælingum erum auðvitað hluti af Copernicus áætlun Íslands og Evrópu og erum þar leiðandi að skoða hvernig hægt að nýta til dæmis fjarkönnunargögn sem eru okkur aðgengileg í dag og öllum stofnunum og reyna að koma því á framfæri. Það hefur komið fram að við erum náttúrulega og höfum lengi verið að vinna að kórin. Við erum að vinna núna nýtt hæðamódel fyrir allan almenning og alla úr fjarkönnunargögnum sem eru opin og gjaldlaus nú þegar. Við erum líka að skoða aðgengi að myndgögnum bara fyrir allan almenning og þá óháð því hvaðan gögnin koma. Og það sem svo dásamlegt hérna einmitt í dag, það að sjá þessa breidd, það að sjá þessa dróna, það að sjá loftmyndirnar, það að sjá lítarinn og síðan eru náttúrulega til kannski drónar sem var ekki talað dag sem eru síðan yfir veðrakvolfum og þannig að það ákaflega mikið aðgengi að gögnum í dag sem auðvitað svona okkar hlutverk þá að koma á framfæri og skaffa kannski inn í samfélagið með einum öðrum hætti. Það var áhugavert að flestir fyrirlestrar hér í dag auðvitað tengdust svona umhverfismálum og það væri kannski mjög gaman að vera á svona degi og það sem væru verkfræðingar að tala eða lýðheilsufólk eða eitthvað slíkt sem væri þá að nýta sér fjarkönnun eða með ýmsum hætti. Það var komið inn á það, Snorri kom inn á það áðan, hvernig vöktunin með drónum á skipum og Kolbeinn kom inn á það hjá sér, hvernig hægt að skoða einangrun í húsum. Þetta eru svona praktísk kannski atriði sem líka hafa bara bein svona efnahagsleg áhrif inn í samfélagið og ég held að það sé full tækifæri þar fyrir fjarkönnunarfélagið. Ég veit að við erum að hætta þannig að ég ætla bara að fá að þakka fyrir aftur og mér finnst þetta bara frábært. Steinan. Já, komið sæl. Já, fjarkannanir hafa alltaf verið stór svona þáttur eða ríkur þáttur í fornleifarannsóknum og þannig að ég lít að fagna þessu nýja félagi og samstarfi hefur kannski ekki verið neitt mjög mikið held ég á milli mismunandi sviða tengdum fjarkönnunum nema við unnið töluvert með Jarðvísindastofnun og Ármanni þá sérstaklega sem situr hér en þannig að ég held að félagi muni nú kannski ýta það frekar undir samstarfið en við höfum verið aðalega stiðast við hitamyndir, það eitthvað búið að reyna litarmyndir, myndatökur líka og svo það náttúrulega aðalega jarðsjármælingarnar sem við reyndar búin að vinna við þær í töluvert mörg ár en náttúrulega þessari tækni fleigi fram. Við erum yfirleitt með 3 gerðir af jarðsjám til þess að mæla og svo náttúrulega drónarnir sem ég held að hafi nú skipt mestu fyrir okkur þá líka með við leita fornleifum og til dæmis rannsókn sem ég að vinna núna það sem ég að leita dysjum frá síðustu öldum og þá mjög gott að geta flogið yfir stór svæði og skoða síðan þegar heimkomið hvert það eitthvað dysa því að það erfitt að ganga yfir og þetta náttúrulega nýtist í svo mörgu og þetta nýtist líka í rannsóknum sjálfum þá við uppgröft og annað að taka loftmyndir og ég nú verið að grínast með það því mér finnst þetta var gert svo hratt ég ætla bara örstuð, nú ætla ég að fara að hætta að ég hef verið að kenna inngangsnámskeið í fornleifafræði svolítið lengi og svo tók ég mér hlé frá því og þetta er sem sagt allar þessar aðferðir og svo þegar ég tók við því aftur, ég held að nú verið 2016 eða eitthvað, þá sá ég bara fleygt glærunum af því að það var alls konar svona nemendur átt að vera að kaupa sér stiga og til þess að taka yfirlitsmyndir og annað, þannig að þetta var allt breyst á örstuttum tíma og mér finnst það hafa verið þannig. Takk fyrir. Takk fyrir. Komið þið sæl aftur, Gunnlaugur heiti ég og vinn hjá Íslenskum orkurannsóknum. Þar sem við vinnum meðal annars því að útbúa jarðfræðikort og í því sambandi eru þessar eldri sögulegu myndir eins og gróhugmyndir þá og hér mjög mikilvægar. Það mjög
gott að geta gengið að góðum söfnum eldri gagna eins og það sem að Landmælingar með opið út á neti hjá sér. En það ég vil einnig minnast á það að núna erum við að fara að afla gagna sem hafa mun meiri greinihæfni heldur en áður Við erum kannski að safna gögnum frá drónum sem hafa greinihæfni innan við meter. Og þau enda kannski bara á harðadiskunum og tölvun okkar. Við þurfum kannski eitthvað að hugsa það hvernig við getum deilt þessum tímaröðum af gögnum milli einstaklinga og nota þau í mismunandi tilgangi. Það hljómar afskaplega vel. Takk allt fyrir innleggi. Þið eru ekki búin. Við viljum aðeins að alveg þangað til ég fæ svona að ofan. En það eru örugglega spurningar út úr sal sem við höfum þurft að klippa á nokkra spurningar örugglega í seinnipartinn. Einhverjir sem með brennandi spurningar til fjármunningarna hérna? Já. Það var beinandi Snorra. Ég heiti Einar Jóhannes og vinn á Samgöngustofu, aflaríkiseftirlit. Og ég sendi sjálf mig hingað þess vegna. Minnst á drónana og ég væri að skoða dróna. Og það sjást verið einhver Umhverfisstofnun þó ég þekki ekkert andlit eins og En eru þið komin með eitthvað tengingu við Umhverfisstofnun í sambandi með skip og að þefa sulfúr á skip? Já, gott, við erum komin með tengingu við Umhverfisstofnun í sambandi við að mæla loftmengun frá skipum eða brennisteinis, innhald í lofti, Já, við erum í sambandi við Umhverfisstofnun og þetta nú bara á frumstigi algjörlega. Þessi tækni eða hvernig tæknin notuð. Það eru sömlönd sem að nota þessi tækni. Ég veit verkefni út í Danmörku og ég held að tæknin sé alveg á frumstigi en það sem að Siglingaöryggisstofnun Evrópa að bjóða okkur þannig dróna til að testa eins og við vorum með drónan í sumar. Þannig að það hægt að óska eftir þannig dróna í Evrópusambandinu til reynslu. Þannig að ég held að það þetta kannski fyrsta stigið í þessu en svo hægt að hugsa sig aðra möguleika í framtíðinni með hvernig hægt að gera þetta. En þetta eitthvað sem við höfum verið að ræða við Umhverfisstofnun á frumstigi að þetta nauðsynlegt að fylgjast með, ekki spurning. Og aðeins breyta ég bara af því að það að skella núna á 1. janúar nýtt viðmið. 0,5. Þetta svona það sem ég að hugsa þetta frumathugun eða svona bara spot check. Þetta skiptir lægi, við þurfum ekki að skoða það frekar þegar það kemur í land. Ég held að við höfum ekki úthugsað þetta ennþá, nei. Fleiri spurningar utan úr sal? Þetta hefur verið ansi stíf dagskrá hjá okkur og ég bara þakka ykkur sem hérna ennþá og vonandi einhverjir líka að fylgjast með streyminu. Þakka ykkur bara kærlega fyrir hvað þið eru búin að koma og þakka ykkur öllum. Ég bara minnst þetta hafa verið mjög gaman í dag og búin að læra heilmargt og nokkrum sem að ég mun örugglega hafa sambandi ýmsum verkefnum en og líka mjög spennandi hvað mikið að gerast og hvað þetta fjölbreytt. En við verðum með næstu ráðstefnu 20. maí, ekki Gunnlaugur? Það svo dagsetning sem við erum miðað við. Já. Og þá þið nefndu fleiri fræðigreinar eins og verkfræðina og það þetta margt annað líka. Læknisfræðin mjög spennandi og
þessum erindi og þá við lofum að við höfum aðeins meira svigrúm fyrir hérna umræður næst. Er það ekki? Viltu ekki slíta? Ég vil bara þakka öllum sem tóku þátt í ráðstefnunni, þeim sem flundu erindi og voru hér í pallborði og ykkur sem að fylgdist með. Takk hérlega fyrir.